Naˆ hoꞈ caꞈ ve a. Hello, taˇ laˇ mehˍ. Taˇ laˇ chehˇ leh. Taˇ laˇ piˇ k'oˆ teˇ hkui hpawꞈ. Nawˬ shaˉ na bon mawˇ g'awˬ k'oˍ la k'oˆ ve mehˍ. Hui a k'oˆ piˇ a leh. Haˍleˍluˇyaˇ, haˍleˍluˇyaˇ, tawˆ la peuˬ lo mehˍ le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'aw 29 nyi, 9 ha pa, 2024 hk'awꞈ, 7 nyi mvuhˇ hpeuꞈ. Chi teˇ hkui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Lawˇtaˍ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ nyi haˉ maˇ awˬ moˍ hk'aˬ hk'e te tawˆ la leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo leh yaꞈ nyi chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh mawˇ law. Haˍleˍluˇyaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ lehˬ aˉ nyi kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ co co taiˍ taiˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi biˇ la peuˬ leh, awˬ leh meuˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw k'awꞈ gaˬ la peuˬ. Yaꞈ puiˉ cawˬ kaˬ lo hk'a na chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Nawˬ ve daꞈ kehˬ ve a hpuˉ peuˬ sheh k'ai laˇ leh g'a k'oˆ g'a yaw ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ ve a loˍ cawˇ ve hk'e hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Teˇ ceuˬ le awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ peu leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Haˍleˍluˇyaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e te leh choˬ kaˬ lo ngaˬ hui Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ teˇ geh g'aw na gaˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 19 maˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 19 maˬ, ka naˉ 30 leh 32 htaꞈ ngaˬ hui g'aw na gaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ na taˍ sheˍ mehˍ le. Ka naˉ 30 leh 32. Lawˇtaˍ lehˬ, Zawˇlaˆ ve hk'aw k'awꞈ caˉ chehˇ tuˬ kawˆ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ veu leh, Zawˇlaˆ ve hk'aw tawˆ k'ai ve yoˬ. Yawˇ hk'aw hk'oˆ lo hpaw e leh, haˉ k'oˍ teˇ maˬ hk'aw ca vaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve yaˇ miˇ uiˍ ve teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve awˬ nyi ma geh laˬ leh, Ngaˬ hui ve awˬ pa chi lehˬ mawˇ la peuˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ ca heuˆ la paˍ cawˬ tuˬ ve kaꞈ maˇ heˆ. Laˬ-oꞈ, ngaˬ huiˉ maˬ a pa htaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ hk'a bvuhehˆ taw piˇ leh, yawˇ geh ca luꞈ zaꞈ veuˬ. Awˬ pa htaꞈ cuˇ leh chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ yaˇ awˬ duˬ cawˬ la piˇ-a veuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh, oˇ ve teˇ haˉ yawˇ huiˉ maˬ lehˬ, yawˇ hui ve awˬ pa htaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ hk'a bvuhehˆ taw piˇ leh, awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ awˬ pa geh ca luꞈ zuhꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ pa lehˬ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ bvuhˆ jaˇ ve pa taw, teꞈ chiˉ maˇ shiˍ. Shawˉ pawˍ teˇ nyi awˬ viˉ ma chi hk'e nyi ma, awˬ viˉ ma chi awˬ nyi ma geh teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ leh, Aˉ miˇ haˉ ngaˬ a pa geh ca luꞈ zuhꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ kaꞈ, yawˇ htaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ k'awꞈ taw piˇ shaˍ. Peuˬ k'o, nawˬ yawˇ geh ca luꞈ zuhꞈ mehˍ. A pa htaꞈ cuˇ leh oˇ hk'e te ve k'o, ngaˬ hui ve awˬ yaˇ awˬ duˬ cawˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh, oˇ ve teˇ haˉ kaꞈ yawˇ huiˉ maˬ awˬ pa htaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ hk'a bvuhehˆ taw piˇ ve yoˬ. Peuˬ leh, awˬ nyi ma teˇ g'aˇ awˬ pa geh ca luꞈ zuhꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ pa lehˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ bvuhˆ jaˇ ve pa taw, teꞈ chiˉ maˇ shiˍ. Hk'e te leh, Lawˇtaˍ ve yaˇ miˇ chi ve nyiˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ hui ve awˬ pa htaꞈ pa taw yaˇ hu la ve yoˬ. Awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la leh, yawˇ htaꞈ Mawˇbaˆ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Mawˇbaˆ chaw hui ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ nyi ma teˇ g'aˇ htawˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la leh, yawˇ htaꞈ Beˍnaˍmiˆ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Aˍmawˇriˆ chaw hui ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˇ. Chi teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve k'o, Sawˉdonˍ venˇ leh Gawˇmawˇraˆ venˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, Sawˉdonˍ venˇ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e leh, le Iˉsaˍreˍlaˆ hkawˇ k'o Sawˉdonˍ k'oˆ ve chi aˬ miˍ toꞈ tuˬ ve, aˬ miˍ toꞈ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve, Gawˇmawˇraˆ venˇ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e leh, vaꞈ hpuiˇ shaˆ hk'a shuˍ-ehˍ meuˆ baˬ piˇ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh, Lawˇtaˍ lehˬ yawˇ ve awˬ yaˇ miˇ, Lawˇtaˍ leh yawˇ ve awˬ yaˇ miˇ shehˆ g'aˇ, yawˇ ve awˬ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ Lawˇtaˍ te leh, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ lo aˬ miˍ toꞈ ve teˇ shawˉ htaˇ, yawˇ hui hpaw e leh awˬ lawn heh puiˉ hk'aw lo hpaw e gaˬ leh, Zawˇlaˆ tehꞈ k'oˆ ve venˇ lo ca chehˇ ve yoˬ ceˇ. Zawˇlaˆ venˇ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui chi awˬ hk'e venˇ, Zawˇlaˆ venˇ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ ti k'oˆ ve ceˇ. Zawˇ laˆ ve aꞈ chehˇ k'o yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve, awˬ bon htaꞈ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ Lawˇtaˍ chi awˬ hk'e leh, Zawˇ laˆ venˇ htaꞈ maˇ chehˇ, k'awꞈ tawˆ e leh, hk'aw hk'oˆ lo taˆ e leh, heh puiˉ hk'aw lo k'ai leh, haˉ k'oˍ hk'aw lo ca vaꞈ taˍ ve yoˬ. Haˉ k'oˍ hk'aw lo ca chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yawˇ haˉ k'oˍ hk'aw lo chehˇ ve k'oˆ ve chi, awˬ paˇ awˬ kui ve hk'aw pui teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ mawˬ, miˬ tawˍ kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ mawˬ, hk'aˬ ti chi ti kaꞈ ca mawˬ maˇ g'a ve, haˉ k'oˍ hk'aw lo ceh chehˇ ve pa taw leh, Zawˇ laˆ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a ve leh, oˇ kaˬ lo bon lawˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ haˉ k'oˍ hk'aw lo gaˬ-oˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ baˬ hpawˇ ve awˬ lawn maˇ shiˍ maˇ g'a kaˇ-oˬ ve. Hk'e k'o yawˇ ve awˬ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ haˉ k'oˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ hpawˇ mawˇ heuˆ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw leh, awˬ pa htaꞈ maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui yaˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ ve, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ la tuˬ ve maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn peu naˍ baꞈ teˇ, Lawˇtaˍ lehˬ Zawˇ laˆ venˇ htaꞈ tawˆ k'ai leh, haˉ k'oˍ hk'aw lo ca chehˇ k'ai ve yoˬ. Haˉ k'oˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ puiˉ ve hk'e, yawˇ ve awˬ yaˇ miˇ kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu ve hawˉ hk'aˆ paˍ htaꞈ maˇ mawˬ, awˬ pa htaꞈ ceh mawˬ ve. Hk'e k'o awˬ pa htaꞈ ceh mawˬ ve htaꞈ pa taw leh, haˉ k'oˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve pa taw, yawˇ huiˉ maˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ, awˬ pa htaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ taw bvuhˆ sheˍ leh, awˬ pa geh loꞈ zuhꞈ ve yoˬ. Awˬ pa teˇ chiˉ maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ ve, dawˇ a nyi chi teˇ hk'aˇ awˬ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Awˬ pa htaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ taw bvuhˆ sheˍ leh, awˬ pa geh loꞈ zuhꞈ sheˍ leh, yaˇ k'awꞈ hu la ve k'oˆ ve, awˬ pa chi maˇ nawˇ maˇ shiˍ k'oˆ ve chi ve htaꞈ dawˇ a nyi. Maˇ nawˇ k'o, yaˇ hu tuˬ kaꞈ yaˇ cawˬ tuˬ kaꞈ te maˇ g'a cawˇ ve yoˬ le. Maˇ nawˇ tehꞈ tehꞈ k'o, yaꞈ hk'aˇ haˉ k'oˍ hk'aw k'oˆ ve pa taw leh, awˬ paˇ awˬ kui ve chaw maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, haˉ k'oˍ hk'aw lo yawˇ ve awˬ pa awˬ yaˇ miˇ geh loꞈ zuhꞈ leh yaˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, haˉ k'oˍ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ miˍ ceˇ jaˇ ve leh cawˬ pawˆ paˇ mawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ k'oˍ hk'aw lo ceh chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve awˬ yaˇ miˇ leh yawˇ ve awˬ pa yawˇ hui teˇ hpaˍ oˇ kaˬ lo awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma hk'e te leh yaˇ k'awꞈ paw la ve yoˬ. Yaˇ k'awꞈ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ ma ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh, yaˇ awˬ ceˬ htaꞈ maˇ meh piˇ le k'o, Mawˇbaˆ tehꞈ meh piˇ ve. Chi pa taw leh, Mawˇbaˆ chaw ceuˬ k'oˆ ve yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ, Paˍlehˇsaˍtehˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ la ve le. Cawˬ la ve. Hk'e te leh, awˬ nyi ma teˇ g'aˇ ve awˬ hk'e Beˍnaˍmiˆ tehꞈ k'awꞈ meh piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui awˬ hk'e leh Aˍmawˇriˆ chaw hui ve awˬ pa lonˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Hk'e k'o, Lawˇtaˍ ve awˬ yaˇ miˇ ve yaˇ nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh, teˇ g'aˇ awˬ hk'e Aˍmawˇriˆ chaw hpehꞈ la leh, teˇ g'aˇ awˬ hk'e leh Mawˇbaˆ chaw hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te k'o, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ k'o, Lawˇtaˍ awˬ hk'e leh hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ yaˇ miˇ htaꞈ yawˇ Zawˇlaˆ venˇ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ tcuh, hehˆ puiˉ haˉ k'oˍ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve miˇ taˇ suˆ naˍ baꞈ teˇ maˬ yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ haˉ k'oˍ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ le. Haˉ k'oˍ hk'aw chehˇ ve, haˉ k'oˍ hk'aw chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ paˇ awˬ kui ve awˬ ceuˬ htaꞈ mawˬ maˇ hpehꞈ leh, haˉ k'oˍ hk'aw lo ceh awˬ pa geh haˉ chawˇ te leh yaˇ paw la ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ shuꞈ shaꞈ ve Haˉmaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la ve yoˬ le. Paˍlehˇsaˍtehˇ leh Haˉmaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh yaꞈ nyi Lawˇtaˍ ve yehˬ k'a chi awˬ shehˆ awˬ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ leh yawˇ ve chaw haˉ k'oˍ hk'aw tiˉ chehˇ ve hk'a shuˍ-ehˍ, yaꞈ nyi kaꞈ nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, nawˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ hk'aw lo chehˇ le k'oˆ k'o, Lawˇtaˍ ve awˬ yaˇ miˇ leh Lawˇtaˍ haˉ k'oˍ hk'aw lo chehˇ ve hk'e, awˬ paˇ awˬ kui ve awˬ ceuˬ htaꞈ mawˬ maˇ hpehꞈ leh, a shu yawˇ ve gaiˇ gaˬ naˆ uˉ peunˍ ve uˉ pa teˍ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hawˉ lo ceh Hkriꞈ yaˇ te leh chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ maˇ ve yoˬ le. Awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ hk'aw lo te leh chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ maˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh cawˬ la ve chaw oˇ ve teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te le. Yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ awˬ co-e htaˇ le, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hpeuꞈ maˍ laˇ leh, prophet piˇ-oˆ leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu tawˇ yaw laˇ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu biˇ la ve chaw teˇ hpaˍ bon hkawˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve aˬ hpawehˇ choˆ, ngaˬ hui ve gaiˇ gaˬ naˆ maˇ heˆ ve pa taw, Awˬ ha hpu awˬ moˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ maˇ na gaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Lawˇtaˍ haˉ k'oˍ hk'aw lo chehˇ ve hk'a shuˍ-ehˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ Hkriꞈ yaˇ Yeˍsuˆ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve htawˇ, nawˬ hui ve awˬ hkuiˉ puiˍ ve အဖော်အချုပ် hpehꞈ ve haˉ k'oˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve awˬ hk'aˇ suh lo k'ai maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. A sho-eˬ htaˇ ve Lawˇtaˍ ve haˉ k'oˍ hk'aw chehˇ ve awˬ hk'e, awˬ yaˇ miˇ geh haˉ chawˇ haˉ paˆ te leh venˇbaˆ cawˬ la ve, yaꞈ nyi ve gaiˇ ga naˆ awˬ moˍ awˬ suhˍ hk'aw lo chehˇ ve chi awˬ, Awˬ ha hpu g'a cawˇ ve, Awˬ ha hpu tawˇ yaw laˇ ve, Awˬ ha hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ kaꞈ taˇ tiˇ pehˍ k'oˆ a ve, Awˬ ha hpu htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve gaiˇ ga naˆ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, Lawˇtaˍ haˉ k'oˍ hk'aw chehˇ leh maˇ mawˬ puiˉ ve hk'e le hpehꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Aˬ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ shehˇ hk'aˆ lo chaw teˇ g'aˇ cawˬ le. Yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ laiˇ hk'awꞈ k'aꞈ tawˆ ve bon lawˬ ve, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh cuˇ leh bon lawˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon lawˬ ve 15 g'aˇ hk'e bon lawˬ piˇ k'o, suhˍ g'aˇ hiˉ g'aˇ hk'e, teˇ hkuˇ teˇ hkuˇ hpaˆ hk'e na-e ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o chi ve hpaˇ chi awˬ hk'e leh, liꞈ k'aꞈ maˇ shiˍ, ponˬ laˬ htaˇ k'o yaˇ maˆ dawˬ paˍ, shu shawˍ baˬ chiˇ baˬ taˍ ve, yaꞈ hk'aˇ yaˇ maˆ maˇ dawˬ ve nyiˇ shehˆ hk'awꞈ te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, nawˬ lehˬ bon lawˬ piˇ, laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ ve, yawˇ liꞈ hpu k'aꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ yaˇ loˍ naˬ ve k'aꞈ na-e ve le, awˬ tsuhˇ hpoˆ naˬ ve k'aꞈ na-e ve, kaˆ naˬ ve k'aꞈ na-e ve k'oˆ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaꞈ shehˇ teˇ taw lo, ngaˬ hui ma miˬguiˬ yaꞈ shehˇ teˇ taw lo awˬ meh bvuhˬ la ve, awˬ tehˬ awˬ na bon k'aꞈ lawˬ puiˉ jaˇ ve, naˬ hk'awˇ coˇ paˇ chehˇ ve chaw k'aꞈ laˬ leh bon ca lawˬ la ve le. Hk'e k'o awˬ paˇ awˬ keu ve hk'aˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo laˬ leh, chaw teˇ hpaˍ kaꞈ bon ca k'awꞈ lawˬ la ve, aˬ suhˉ htaˇ teˇ haˉ ngaˬ chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, co kaˬ lo bon lawˬ leh na-e puiˉ ve chi ve hk'aˬ teˇ yehˬ le k'oˆ laˇ ve, oˇ nyi oˇ paˇ teˇ yehˬ yoˬ k'oˆ leh, nyiˇ yehˬ hkanˍ k'o oˇ paˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ leh, co yawˇ ve awˬ moˍ aꞈ taˇ k'oˆ a laˇ mehˍ k'oˆ ve, yawˇ ve awˬ moˍ aꞈ k'oˆ piˇ k'o yawˇ ve saˍ laꞈ deˇ laˇ ve chi k'o maˬ. Dawˇ nyi, yawˇ bon lawˬ leh na-e ve chi k'o maˬ. Bon lawˬ leh na-e ve a saˍ laꞈ k'awꞈ deˇ laˇ ve chi k'o maˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chaw, gaiˇ ga naˆ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ ve laˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ ve laˇ k'oˆ ve chi yaꞈ nyi hk'a tawˍ leh hpeuꞈ tawˆ la peuˬ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi paˍ-oˬ. Aˬ ma htaꞈ pa taw le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon lawˬ leh na-e laˇ-oˬ k'o, aˬ htoꞈ ma ve k'awꞈ deˇ tuˬ loˍ. Bon lawˬ paˍ kaꞈ deˇ tuˬ maˇ, bon ca lawˬ e paˍ kaꞈ, bon lawˬ hkanˍ paˍ kaꞈ deˇ tuˬ maˇ loˍ. Bon lawˬ hkanˍ paˍ kaꞈ bon ca lawˬ e pa taw, yawˇ ve naˬ kuiˬ htaꞈ na-e laˇ-oˬ k'o, teˇ ha pa na-e laˇ kaꞈ, teˇ hk'awehꞈ na-e laˇ kaꞈ, yawˇ geh teˇ geh g'a ga ha lehˬ piˇ cawˇ ve. Aˬ ma pa taw leh chi hk'e ve chaw geh, nehˬ maˇ ve awˬ moˍ maˇ heˆ ve aˬ, aˬ ma te bon ca lawˬ e ve le k'oˆ leh k'awꞈ deˇ ve naˉ, yawˇ ve cehˇ caˬ yaˇ haꞈ. Hk'e k'o cehˇ caˬ yaˇ k'o bon lawˬ leh na-e laˇ ve pa taw leh k'oˆ ve, hk'e k'o choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo dawˇ nyi. A sho Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Baˍtiˆmehˇ meh ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ mehˆ cuˉ taˍ ve, mehˆ cuˉ a ve chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ htaꞈ haꞈ k'aˉ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, nawˬ htoꞈ ma hpehꞈ la gaˇ le, htoꞈ ma hpehꞈ tcuh laˇ gaˇ le, ngaˬ mehˆ mawˬ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ htawˇ piˇ leh mehˆ mawˬ la ve yoˬ. Mehˆ mawˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ paw la htaˇ kaꞈ taˍ leh mehˆ cuˉ a ve awˬ g'euˆ k'oˆ maˇ mawˬ jaw jaw ve, dawˇ nyi. Hk'e taw taw ve Yeˍsuˆ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo gu na-e piˇ leh mehˆ mawˬ la peuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le. Yawˇ ve awˬ pa awˬ e geh k'ai leh, nawˬ yaˇ chi a piˉ naˆ paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ a ve yoˬ laˇ. Chi beuꞈ mehˆ k'awꞈ mawˬ la k'oˆ ve hk'aˬ hk'e te ve le k'oˆ ve, awˬ pa awˬ meh kaꞈ Hpaˍriˍsehˇ k'awꞈ kawˆ leh, yawˇ uiˍ la peuˬ ve pa taw leh yawˇ na nyi, yawˇ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. A shu teˇ g'aˇ ve te leh mehˆ mawˬ la ve le. Hk'e te leh yaˇ paˍ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le. A shu naˬ maˇ shiˍ, ngaˬ mehˆ shiˍ hk'aw htawˆ laˇ leh, mehˆ mawˬ gaˇ jaˇ k'oˆ piˇ leh mehˆ mawˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi hk'e gaˬ leh Yeˍsuˆ mawˬ leh, oˇ ve yoˬ, oˇ ve yoˬ, ngaˬ htaꞈ mehˆ mawˬ tcuh laˇ paˍ k'awꞈ k'oˆ ve naˉ, teˇ hkui teˇ hkeh na piˇ ve, aˬ ma te leh mehˆ mawˬ la le k'oˆ ve. Hk'e te leh chi hpaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le. Nawˬ mehˆ ngaˬ teˇ hkui teˇ hkeh na laˇ ve nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ oˇ ve hpaˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la gaˇ leh laˇ k'awꞈ k'oˆ a leh, paw la leh venˇbaˆ uiˍ leh paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ a ve kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ tuˬ k'awꞈ te ve k'oˆ ve. Dawˇ nyi awˬ viˉ neˇ paˍ-oˬ, shu hk'e taw taw mehˆ maˇ mawˬ mawˬ mehˆ cuˉ taˍ ve htaꞈ Yeˍsuˆ mehˆ shiˍ k'awꞈ te mawˬ piˇ ve kaꞈ, k'awꞈ beuꞈ shawˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh a gaˬ tuˬ cawˬ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ nyi, shu bon lawˬ leh na-e laˇ ve k'oˆ leh cehˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, chaw teˇ hpaˍ k'o, ha lehˬ leh bon lawˬ tcuh gaˇ ve, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ k'o k'awꞈ tawˍ ve, yawˇ lawˬ leh kaꞈ maˇ na na-e ve k'oˆ ma. Yawˇ lawˬ leh na-e piˇ teˇ k'o kaꞈ hkehˇ shawˍ le. Ngaˬ k'oˆ ve yawˇ ve cehˇ caˬ yaˇ hk'a peu-eˬ yawˇ teˇ gu na-e g'a k'o kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh cuˇ leh bon lawˬ leh na-e k'o kaꞈ awˬ bon uiˍ g'a ve yoˬ mehˍ le. Shu na hk'e taw taw naˬ ve teˇ nyi teˇ haˉ maˇ naˬ chehˇ ve k'oˆ ve chaw, maˇ hkanˍ gaˇ-oˬ ve naˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi a shu kaꞈ naˬ nyi le. Na-e gaˇ jaˇ-oˬ ve, Yawˇ bon lawˬ piˇ leh na e laˇ-oˬ k'o, yawˇ geh teˇ geh g'a ga ha lehˬ cawˇ ve, aˬ ma pa taw leh venˇbaˆ taˍ tuˬ cawˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ gaˬ k'o, chi hk'e hpehꞈ laˇ-oˬ law mehˍ le. Ngaˬ hui hpawˇ lo kaꞈ leh chi hk'e hpehꞈ laˇ-oˬ law. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mehˍ. Chi pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi paˍ-oˬ, haˉ k'oˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve Lawˇtaˍ hk'e taweh, gaˇ gaˬ naˆ awˬ hk'aw chehˇ a ve hk'e taweh, awˬ taw na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ba tawˆ la ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve saˍ laꞈ lonˉ maˇ dawˇ cawˇ, ngaˬ hui ve a ca maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ leh chi hk'e te chehˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ bon lawˬ leh na e k'o, na e shehˍ hpaˇ hk'aˬ taw taw ha lehˬ heˆ le. Le, na e shehˍ hpaˇ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˬ ma ha lehˬ heˆ le. Nehˬ maˆ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ dawˇ a nyi, naˬ leh k'ai maˇ gaˬ-o ve, se la yoˬ ve hk'e ve aꞈ, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ laˬ leh bon lawˬ ha laˇ k'o, na e laˇ k'o a ha lehˬ heˆ le a. Yaꞈ nyi saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e taw taw nyi ma uiˍ le k'o, na e kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ se tuˬ ve chi hk'e taw taw ha lehˬ tuˬ maˇ cawˬ ceˇ. Hk'aˬ htaˆ se kaꞈ se piˇ nehˬ, na e kaꞈ se kaꞈ yaꞈ piˇ. Chi teˇ pawˆ na e laˇ leh teˇ hk'awehꞈ g'a chehˇ kaꞈ, nyiˇ hk'awehꞈ g'a chehˇ kaꞈ, teˇ ha pa g'a chehˇ kaꞈ, ha lehˬ caꞈ ve awˬ leh yawˇ g'a ga ha lehˬ piˇ cawˇ ve yoˬ. Hk'e shu bon lawˬ leh na e laˇ ve aꞈ k'awꞈ beuꞈ shawˍ k'oˆ ve teˇ k'o lehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, neˇ haiˬ lehˬ taˇ ca mehˍ. Neˇ haiˬ taˇ ca mehˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh cuˇ leh bon lawˬ leh na e-oˬ k'oˆ ve aꞈ k'awꞈ beuꞈ paˍ teˇ k'o, neˇ haiˬ lehˬ taˇ ca, neˇ haiˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ liꞈ hpu lehˬ hteˇ k'ai ve yoˬ. Aˬ ma k'oˆ kaꞈ k'o, hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ meh aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e te ve le. Shaˉ meuˆ ve k'o aˬ htoꞈ ma te leh dawˇ cawˇ ve le. Shu geh ca geuꞈ e ve k'o aˬ htoꞈ ma te leh dawˇ cawˇ ve le k'oˆ ve ngaˬ k'oˆ gaˇ ve le. Shaˉ meuˆ paˍ k'o maˇ daꞈ mehˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, laꞈ sheh hkui sheh hte leh shaˉ ca meuˆ e ve k'o kaꞈ teˇ chiˉ kaꞈ maˇ k'oˆ, chi hk'e shu bon lawˬ laˇ leh na e ve k'o meh a, bon taˇ k'awꞈ lawˬ tcuh chi hk'e ve awˬ moˍ haꞈ k'awꞈ k'oˆ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ aꞈ, hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ aꞈ, maˇ heuˆ gaˇ-oˬ law. Yaꞈ nyi teˇ k'o ve neˇ paˍ chaw yaˇ maˇ awˬ ve teˇ k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ gaˬ la pa taw leh haiˬ ve teˇ ceuˬ biˇ la ve pa taw, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ i k'ai yawˇ k'ai ve awˬ yanˇ gaˬ la-oˬ law k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le, ha lehˬ piˇ cawˇ-oˬ ve k'oˆ ve, aˬ ma ve pa taw leh k'awꞈ beuꞈ le k'o, shu hk'aˇ shu bon lawˬ leh laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ leh na e laˇ-oˬ k'oˆ k'o, a loˬ, lawˬ bon uiˍ jaˇ. G'aˇ hteꞈ bon lawˬ tawˆ-e mehˍ, g'aˇ hteꞈ bon lawˬ piˇ mehˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ na e piˇ mehˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ Yeˍsuˆ ve htaiˍ hk'awꞈ ve g'a piˇ mehˍ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ htaˇ htaˇ leh, chi hk'e ve chaw geh bon taˇ ca lawˬ-e. Sheh kaꞈ yaꞈ piˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ceˇ. Nawˬ lawˬ k'o maˇ na e ve awˬ, oˇ hpaˇ lawˬ k'o na e ve awˬ k'awꞈ k'oˆ ve naˉ, na e kaꞈ k'awꞈ se tuˬ yoˬ k'awꞈ k'oˆ deˇ laˇ shawˍ ve ceˇ. Se lehˬ se tuˬ yoˬ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ chehˇ sha cawˬ sha leh, nyiˇ shehˆ ha pa g'a chehˇ kaꞈ hk'aˬ ma ma ha lehˬ tuˬ cawˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, neˇ te ve maˇ heˆ mehˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh cuˇ leh bon lawˬ piˇ leh na e ve pa taw, venˇbaˆ taˇ taˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh cuˇ leh bon lawˬ piˇ ve htaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ taˍ chehˇ ve chaw lehˬ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ dawˇ nyi, neˇ haiˬ yoˬ tehꞈ dawˇ taˍ loˬ a shu hk'aˇ yawˇ kaꞈ. Neˇ haiˬ mehˆ k'o Yeˍsuˆ ve awˬ meh maˇ beuꞈ. Neˇ haiˬ mehˆ k'o Yeˍsuˆ ve meh hk'aw k'awꞈ na e la ve htaꞈ maˇ beuꞈ. Neˇ ceh tiˉ beuꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui ma paˇ htaiˇ paˇ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ nyi le. Aˬ hpaˆ chaw kaꞈ maˇ caˆ daꞈ le ngaˬ hui hteˇ bon hkawˇ maˍ ve. Chi hk'e shu bon lawˬ laˇ leh na e ve lehˬ peuˇ ha lehˬ cawˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Na e laˇ k'o Yeˍsuˆ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ na e laˇ peuˬ k'oˆ leh Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ yonˍ la ve shaˍ te k'o shaˍ maˇ la ve yoˬ mehˍ. Chi hk'e ve htaˇ yaꞈ nyi ve teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ cawˇ ve k'o maˇ ha lehˬ, maˇ ha lehˬ cawˇ cawˇ ve neˇ te ve ca geuꞈ toˇ e ve hk'e ve, shaˉ ca meuˆ toˇ ve ca mawˇ nyi ve hk'e ve teˇ hpaˍ k'o, k'awꞈ ha lehˬ ve teˇ chiˉ kaꞈ maˇ k'oˆ a paˍ le. Chi pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e naˬ ve gawˬ ve a cuˇ leh Yeˍsuˆ ve awˬ meh a cuˇ leh bon lawˬ piˇ ve htaꞈ k'awꞈ beuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yaˇ hk'aˇ yaˇ kaꞈ ngaˬ lehˬ shaˍ taˍ yoˬ tehꞈ dawˇ a taˍ loˬ mehˍ le. Ngaˬ lehˬ shaˍ taˍ yoˬ dawˇ a taˍ. Awˬ lawn k'o nawˬ ve caˇ caꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ bon lawˬ piˇ leh maˇ na e kaꞈ, shu lawˬ leh na e laˇ k'o daꞈ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ haˉ k'oˍ lehˬ, se taˍ ve haˉ k'oˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ ve awˬ miˇ ma Saˍlaˇ se ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 23 maˬ ka naˉ 19 lo g'uˇ suhˍ nawˇ nyi, yawˇ hui miˬguiˬ teˇ peˆ vuiˬ ve Heˍbonˍ venˇ awˬ paˇ lo Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo haˉ k'oˍ teˇ maˬ htaꞈ vuiˬ ve, oˇ kaˬ ve haˉ k'oˍ awˬ hk'aw lo Saˍlaˇ se ve htaꞈ duˇ tuˬ piˇ ve. Hk'e te leh chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo Aˍbraˍhanˍ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, miˬguiˬ chi ve awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma cawˇ le, ngaˬ vuiˬ a k'oˆ ve. Hk'e te leh oˇ kaˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'e leh oˇ ve hko ve awˬ shehˍ hpaˇ chi, maˇ heˆ, nawˬ tuˬ gaˇ ve aꞈ tuˬ lo nawˬ jawˇmawˇ leh nawˬ chaw uiˍ leh nawˬ tuˬ gaˇ ve aꞈ tuˬ maˇ heˆ, ngaˬ awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ a k'oˆ leh, yawˇ awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ ve oˇ ve chi awˬ hk'e leh, hpu awˇ cawehˬ vuiˬ ve yoˬ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ taˇ kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ caˆ daꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hawˍ daꞈ jaˇ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ keunˍ daꞈ leh, oˇ ve htaꞈ vuiˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Hk'e te leh yawˇ lehˬ haˉ k'oˍ oˇ ve leh miˬguiˬ oˇ ve htaꞈ vuiˬ leh, Saˍlaˇ htaꞈ oˇ kaˬ lo miˬ k'oˍ haˉ k'oˍ hk'aw lo tuˍ piˇ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ ve teˇ ceuˬ hk'a peu-eˬ Iˉcaˆ kaꞈ Yaˍkoˆ kaꞈ haˉ k'oˍ oˇ ve htaꞈ tuˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh haˉ k'oˍ oˇ ve chi awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma pa taw leh chi hk'e ve haˉ k'oˍ oˇ ve awˬ chaw suh ve chehˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ htaꞈ k'aꞈ baˬ taˉ-oˆ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ k'aꞈ baˬ taˉ-oˆ. Haˉ k'oˍ hpehꞈ ve, gaiˇ ga naˆ hpehꞈ ve a shu yawˇ ve awˬ moˍ hpeh tiꞈ taˍ hawˆ tiꞈ taˍ ve htaꞈ k'aꞈ baˬ taˉ. Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ. Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve haˉ k'oˍ awˬ hk'aw lo Laˍzaˍruˆ hk'a le k'awꞈ tawˆ la-oˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Awˬ bon jaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Laˍzaˍruˆ tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Laˍzaˍruˆ-oˬ, tawˆ la-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, haˉ k'oˍ awˬ hk'oˆ mawˇ hoˆ taˍ ve htaꞈ chaw yaˇ te leh g'a hpaˆ baˬ piˇ htaˇ, Laˍzaˍruˆ tawˆ la ve. Laˍzaˍruˆ k'awꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ hpa caˆ te leh hpeh tsaꞈ ve, hpui hpehˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve le. Hpui hpehˇ piˇ-oˆ. Yawˇ ve hpa caˆ te aˉ caˆ hkeh hpui-a ve, hpui hpehˇ piˇ leh caˇ tuˬ caˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haˉ k'oˍ awˬ hk'aw lo chaw suh taˍ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Tuˍ hpfuh hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ hpa te leh peh taˍ ve, hpa hpu peh taˍ ve, aˉ caˆ hkeh hpeh tiꞈ taˍ ve, aˉ caˆ hkeh htaꞈ hpaˆ baˬ piˇ. Haˉ k'oˍ awˬ hk'aw lo taˇ chehˇ-oˆ. K'awꞈ tawˆ la-oˆ. Suh ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo taˇ hkanˍ yuˬ chehˇ-oˆ. Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ-oˆ. Teꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ-e-a veuˬ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, haˉ k'oˍ hpehꞈ ve, shu hpeh tiꞈ taˍ laˇ ve, gaiˇ ga naˆ awˬ moˍ hpeh tiꞈ-a laˇ ve, nawˬ shu aꞈ bon maˇ g'a lawˬ piˇ mehˍ, hk'e maˇ g'a te mehˍ k'oˆ leh, awˬ moˍ awˬ ceuˬ te leh nawˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve maˇ g'a mehˍ. Nawˬ zuhꞈ maˇ mawˬ ve ngaˬ hui ve bon yehˬ lo taˇ k'aoˍ, teˇ chiˉ k'aꞈ taˇ te. Yeˍsuˆ Hkriꞈ zuhꞈ maˇ mawˬ tcuh laˇ ve k'aꞈ taˇ k'oˆ taˇ yaw. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ la ve k'aꞈ taˇ k'oˆ k'oˆ leh, Laˍzaˍruˆ k'awꞈ teꞈ tu la teˇ taˇ caˆ hkeh hpeh tiꞈ taˍ k'o, hpaˆ maˇ g'a ve hk'e, gaiˇ ga naˆ awˬ moˍ te leh nawˬ shaˉ hkiˆ taˇ hkanˍ, zuhꞈ maˇ ve awˬ lawn taˇ k'aoˍ k'oˆ leh chi hk'e te chehˇ ve le. Yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo oˇ hk'e ve chaw hpeh tiꞈ taˍ ve, chaw suh hpeh tiꞈ taˍ ve hk'e le, gaiˇ ga naˆ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ ve, aˉ yaˇ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ ve uˉ peꞈ teꞈ koꞈ maˇ te leh hpeh tiꞈ taˍ ve, awˬ moˍ awˬ hk'aw uˉ peꞈ teꞈ ceh yehˆ k'oˆ ve, Liꞈ hpu htaꞈ k'aꞈ taˇ cuˇ sheˍ, taˇ te sheˍ, zuhꞈ maˇ mawˬ ve k'aꞈ taˇ k'oˆ, zuhꞈ maˇ ve k'aꞈ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nyi, Daˍyeˍlaˆ zuhꞈ maˆ ve pa taw, jawˇmawˇ Neˍbuˍhkaˍneˍzaˍ ve zuhꞈ maˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ zuhꞈ maˆ hk'aw lo k'awꞈ maˍ piˇ leh hto piˇ g'a ve le. Daˍyeˍlaˆ peuˬ leh, Yawˇtaꞈ zuhꞈ maˆ mawˬ ve awˬ hk'aw lo nyi, awˬ viˉ paˍ hui ve caꞈ k'aꞈ teˇ hpaˍ k'o, hkui tcuhˉ teh leh ngaˬ ve caꞈ k'aꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma ve meuꞈ keu shiˍ 11 shiˍ leh mvuhˇ nyi ha pa kaꞈ ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve, Yoˇsehꞈ zuhꞈ maˆ mawˬ ve, zuhꞈ maˆ mawˬ ve hk'a shuˍ awˬ leh meuˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ Yoˇsehꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, zuhꞈ maˆ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, cawˇ ve maˇ cawˇ ve kaꞈ cawˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ puiˉ tuˬ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, zuhꞈ maˆ ve cawˇ ve maˇ cawˇ ve, chi hpaˇ teˇ g'aˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve cawˇ ve maˇ cawˇ ve k'oˆ kaꞈ, Liꞈ hpu htaꞈ nyi leh yaꞈ nyi bon maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a tuˬ ve, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la peuˬ tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e te leh, choˬ kaˬ lo Lawˇtaˍ chi awˬ haˉ k'oˍ hk'aw tiˉ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ, Paˍlehˇsaˍtehˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Haˉmaˆ awˬ moˍ k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ haꞈ bawˆ paˍ chi teˇ hkui Iˉsaˍreˍlaˆ haꞈ a nyi hk'awꞈ htaˇ October pa suhˍ nyi htaˇ bawˆ piˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'awꞈ bawˆ leh, Haˉmaˆ awˬ moˍ nyi awˬ puˍ lonˉ awˬ pa lonˉ Lawˇtaˍ chi awˬ haˉ k'oˍ hk'aw tiˉ chehˇ ve pa hk'e hk'a shuˍ-ehˍ, Haˉmaˆ awˬ moˍ kaꞈ miˬ k'awꞈ hk'aw k'awꞈ duˇ leh haˉ k'oˍ k'awꞈ te leh, oˇ shehˇ yuˬ awˬ hawˉ lo laꞈ caˉ daꞈ ve teh ve, oˇ liꞈ henˇ yehˬ awˬ hawˉ lo teh ve, haˉ k'oˍ hk'aw miˬ k'oˍ hk'aw tiˉ duˇ chehˇ ve Haˉmaˆ awˬ moˍ chi awˬ, yawˇ hk'aw yaˇ haˉ k'oˍ hk'aw duˇ gaˇ leh duˇ ve maˇ heˆ. Awˬ pa Lawˇtaˍ co-e htaˇ haˉ k'oˍ hk'aw chehˇ ve pa taw, awˬ hawehˬ awˬ haˆ kaꞈ yaꞈ nyi miˬ k'oˍ hk'aw duˇ leh haˉ k'oˍ hk'aw chehˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'a tawˍ lehˆ yaꞈ nyi mehˆ shiˍ hk'oˆ awˬ g'a mawˬ peuˬ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ g'a mawˬ peuˬ mehˍ le. G'a mawˬ peuˬ mehˍ. A sho-eˬ htaˇ haˉ k'oˍ hk'aw Lawˇtaˍ chehˇ ve, Lawˇtaˍ ve awˬ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ chehˇ ve, Lawˇtaˍ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ Mawˇbaˆ chaw leh Aˍmawˇriˆ chaw chehˇ ve hk'a shuˍ-ehˍ yaꞈ nyi Haˉmaˆ awˬ moˍ Paˍlehˇsaˍtehˇ venˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Haˉmaˆ awˬ moˍ miˬ k'oˍ hk'aw k'awꞈ duˇ leh, liꞈ hkiˉ shiˍ k'awꞈ k'awꞈ leh haˉ pui baˆ k'awꞈ k'awꞈ leh haˉ k'oˍ hk'aw chehˇ ve hk'e, hk'e taw taw te taˍ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ yawˇ ve awˬ pa Lawˇtaˍ haˉ k'oˍ hk'aw lo tiˉ chehˇ pa taw, haˉ k'oˍ aꞈ ceh tiˉ dawˇ mawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ sheˍ ve hk'e nawˬ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ pa te-a ve hk'e awˬ yaˇ paˍ teˇ pawˆ awˬ hawehˬ awˬ haˆ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh haˉ k'oˍ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e ma ma ve haˉ k'oˍ leh naˍ baꞈ awˇ maˬ teˇ maˬ haˉ k'oˍ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh Yawˇshuˆ liꞈ kaꞈ naˉ uiˍ ve 10 maˬ g'a le chi awˬ liꞈ hpu g'a g'aw shawˍ. Yawˇshuˆ liꞈ kaꞈ naˉ uiˍ ve 10. Teˇ g'aˇ le le Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ nyi a taꞈ sheˍ mehˍ laˇ. Yawˇshuˆ liꞈ kaꞈ naˉ uiˍ ve 10. 16 leh 19 maˬ. Yawˇshuˆ liꞈ kaꞈ naˉ uiˍ ve 10, kaꞈ naˉ 16 leh 19 maˬ htaꞈ teˇ geh g'aw gaˇ ve yoˬ. Aˍmawˇriˆ jawˇmawˇ oˇ ve ngaˇ g'aˇ g'uiˇ hpaw-e leh, Maˍkeˍdaˍ tehꞈ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo cawˬ ve haˉ k'oˍ hk'aw ca vaꞈ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui oˇ kaˬ lo vaꞈ chehˇ taˍ ve awˬ lawn shu Yawˇshuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yawˇshuˆ k'oˆ ve, Haˉ k'oˍ awˬ hk'oˆ meuˇ lo haˉ pui shiˍ lonˉ teˇ hpaˍ hpfuhˆ tsuhˇ taˍ leh, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaw tcuh taˍ-oˬ ceˇ nyi. Mawˇriˆ chaw chi awˬ hk'e leh, Aˍmawˇriˆ chaw chi awˬ hk'aˬ hk'e te le, jawˇmawˇ ngaˇ g'aˇ ve kaꞈ haˉ k'oˍ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve k'oˆ ve maˬ. Haˉ k'oˍ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve, haˉ k'oˍ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve ca hpaw vaꞈ taˍ ve ceˇ. Hk'e te Yawˇshuˆ oˇ kaˬ lo k'oˆ leh shu k'oˆ piˇ ve htaꞈ pa taw, haˉ k'oˍ ve awˬ mvuhˇ hk'oˆ htaꞈ haˉ pui shiˍ lonˉ te leh hpfuhˆ tsuhˇ taˍ leh, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaw tcuh taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui oˇ kaˬ lo taˇ chehˇ taˍ. Caˇ paˍ teˇ hpaˍ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ-oˬ. Oˇ kaˬ lo haˉ k'oˍ hoˆ beh taˉ taˇ chehˇ taˍ. Caˇ paˍ awˬ hk'aˇ suh lo g'aꞈ yuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve, yaꞈ nyi haˉ maˇ awˬ moˍ haˉ k'oˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ bawˆ ve awˬ hk'aw lo, haˉ k'oˍ oˇ ve htaꞈ awˬ mvuhˇ hk'oˆ tsuhˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, hk'aˬ teˇ hk'aˇ tawˆ la k'o chi teˇ hk'aˇ awˬ doˇ ciˍ te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw bawˆ keu leh hehˇ taˍ leh hk'a dehꞈ nyi chehˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ, haˉ k'oˍ chi ceh tiˉ taˇ shaw taˍ ceˇ, awˬ mvuhˇ hk'oˆ tsuhˇ taˍ pa taw leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve caˇ paˍ teˇ hpaˍ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve, chi teˇ hkui Iˉshoˍboˍlaˍ tehꞈ k'oˆ ve Leˍbaˍnonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw oˇ ve teˇ moˍ doˇ ciˍ te leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'awꞈ bawˆ keu piˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ pawˆ k'awꞈ bawˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo, chi teˇ hk'aˇ lo Iˉshoˍboˍlaˍ ve awˬ hoˉ lonˉ uiˍ jaˇ ve teˇ g'aˇ aˬ suhˉ teˇ nyi htaˇ bawˆ pehˍ-oˬ ve yoˬ le. Bawˆ pehˍ-oˬ ve yoˬ. Bawˆ pehˍ-oˬ mehˍ oˇ ve hpaˇ kaꞈ. Hk'e k'o, haˉ maˇ awˬ moˍ, aˉ suhˉ htaˇ haˉ maˇ awˬ moˍ yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw teˇ suhˍ g'aˇ hiˉ g'aˇ chehˇ leh, chaw uiˍ lonˉ chehˇ ve, bon choˆ lonˉ teˇ hpaˍ chehˇ taˍ ve htaꞈ teˇ pawˆ teˇ doˇ ciˍ vaˇ keu piˇ pa taw leh, suhˍ g'aˇ chaw uiˍ kaꞈ teˇ pawˆ suh peuˬ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, Eˍlaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, hawˬ tehˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ chehˇ ve kaꞈ, teˇ pawˆ aˬ miˍ shiˍ k'awꞈ htaw vaˇ piˇ leh, uiˍ jaˇ ve haˉ maˇ ve awˬ hoˉ lonˉ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ suh ve mehˍ. Hk'e te leh, Eˍlaˍ chaw kaꞈ caꞈ poˍ ciˇ k'ai leh caꞈ poˍ yaˇ hk'aw yaˇ k'awꞈ ce suh ve teˇ maˬ kaꞈ shawˍ k'o, chaw hk'a peu-eˬ suhˍ g'aˇ hiˉ g'aˇ 10 g'aˇ hk'e awˬ hoˉ lonˉ tiˉ suh ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te k'o, Yawˇshuˆ chi awˬ hk'e leh, chi ve haˉ k'oˍ awˬ mvuhˇ hk'oˆ lo tsuhˇ taˍ ve haˉ pui shiˍ oˇ ve htaꞈ yuˬ tawˆ leh, jawˇmawˇ ngaˇ g'aˇ ve htaꞈ yuˬ leh tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, jawˇmawˇ ngaˇ g'aˇ ve chi hk'aˬ hk'e ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ htaˇ, naˍ baꞈ teˇ maˬ Eˍlaˍ ve jawˇmawˇ kaꞈ suh-oˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ maˬ haˉ maˇ ve awˬ hoˉ kaꞈ suh-oˬ. Haˉ maˇ ve awˬ hoˉ kaꞈ suh-oˬ le. Naˍ baꞈ shehˆ maˬ teˇ maˬ Iˉshoˍboˍlaˍ ve oˇ ve tawˇ caˇ tuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw haꞈ bawˆ paˍ kaꞈ suh-oˬ. Hk'e k'o, chi ve haˉ maˇ awˬ moˍ uiˍ jaˇ ve kaꞈ suhˍ g'aˇ kaꞈ teˇ pawˆ suh-oˬ. Chi pa taw leh, haˉ k'oˍ awˬ hk'aw lo ngaˇ g'aˇ cawˬ ve jawˇmawˇ kaꞈ suh peuˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui lehˬ, aˬ hpaˍ ma htaꞈ pa taw leh k'o, haˉ k'oˍ tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, hoˆ tiˍ taˍ ve, beh tiˍ taˍ ve leh, awˬ g'euˆ kaꞈ maˇ g'a ve hoˆ tiˍ taˍ beh tiˍ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ leh mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ shawˍ tehˆ a nyi le. Haꞈ pehnˇ ve hk'aˬ ma maˇ cawˬ naˍ maˇ cawˬ naˍ ve haꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ haꞈ haˉ maˇ awˬ moˍ bawˆ keu piˇ ve k'o, taˇ bawˆ keu piˇ kaꞈ teˇ chiˉ kaꞈ maˇ k'oˆ, haˉ maˇ awˬ moˍ chi Aˍmawˇriˆ awˬ moˍ mehˍ, Mawˇbaˆ awˬ moˍ mehˍ. Chi ve teˇ moˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaꞈ ve k'o, taˇ yaꞈ taˇ k'oˆ kaꞈ maˇ te. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ pawˆ lehˬ, haˉ maˇ awˬ moˍ haꞈ k'awꞈ bawˆ piˇ a k'o, chaw tiˇ pehˍ ve ceˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ tiˇ pehˍ ve k'oˆ leh, g'aˇ hteꞈ te leh chi hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceh tiˉ venˇbaˆ taˍ leh g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Jawˇmawˇ ngaˇ g'aˇ ve chi awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma aˬ htoꞈ ma jawˇmawˇ k'o, Eˍlaˍ ve jawˇmawˇ, haˉ maˇ ve jawˇmawˇ, Hiˍtiˍ ve jawˇmawˇ, Iˉshoˍboˍlaˍ ve jawˇmawˇ, Siˇliˇyaˇ ve jawˇmawˇ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Luˍsiˍfaˍ tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Luˍsiˍfaˍ tehꞈ k'oˆ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi awˬ hk'e leh, yawˇ aˬ htoꞈ ma ve k'oˆ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ htaˇ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ kaꞈ naˉ uiˍ ve 14 maˬ, chi ve awˬ hk'e leh ma ve caˇ liꞈ haꞈ g'aw leh Laˇ huˍ ve caˇ liꞈ chi awˬ a ciˉ maˇ biˇ daꞈ law. Ma ve caˇ liꞈ haꞈ g'aw shiˍ leh, tcuhˉ kuiˬ haꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ kaꞈ naˉ uiˍ ve 14 maˬ htaꞈ k'awꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ 14 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le naˍ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ geh Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ kaꞈ naˉ uiˍ ve 14 maˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, htoꞈ ma g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ ve k'o, kaꞈ naˉ 12 maˬ, Oˇ, naˬ nehˆ taˇ mvuhˇ tawˆ cehˬ te diˬ kaoˉ ke g'aˆ caˆ le ve teˇ g'aˇ, mvuhˇ shawˉ ve peuˬ tawˆ sheˍ-oˬ, nawˬ lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ce la peuˬ lawˬ. A piˍ piˍ doˆ k'oˍ neˆ sehˆ dawˇ teˍ diˬ, miˬguiˬ teˇ kaˬ le le lo nawˬ ciˍ yaˍ piˇ ve nawˬ lehˬ, miˬ tehꞈ awˬ hk'oˆ leh chehˇ k'oˍ hkanˍ yaˇ le ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo g'aꞈ ce htaˇ hk'a gaˬ, yuˬ baˬ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ g'a hkanˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ Luˍsiˍfaˍ chi awˬ G'uiˬsha geh mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ aˬ htoꞈ ma dawˇ le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu g'a le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ kaꞈ naˉ ve 14 maˬ kaꞈ naˉ 13 maˬ, teˇ g'aˇ leh ceˇ nawˬ lehˬ, kanˉ ke paw doˆ ngaˬ tehˆ miˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ taˆ e a tehꞈ k'oˆ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve, Luˍsiˍfaˍ ve nyi ma shiˍ oˇ hk'e ceh dawˇ ve mehˍ le. Ngaˬ k'oˆ ve teˇ maˬ k'oˆ mehˍ le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ hk'a gaˬ ngaˬ taˆ e a k'oˆ ve teˇ maˬ, ngaˬ k'oˆ ve teˇ maˬ tawˆ la-oˬ. Awˬ hawˉ lo teˇ pawˆ k'awꞈ g'a ဘုရားသခင်၏ ကြယ်တော်ပေါ်မှာ G'uiˬsha ve meuꞈ keu shiˍ awˬ hk'oˆ lo ငါ့ပလ္လင်ကို ngaˬ ve k'aw jaw htaꞈ ngaˬ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ k'oˆ ve shehˆ maˬ hpehꞈ la mehˍ, shehˆ kaꞈ gaˬ mehˍ. မြောက်မျက်နှာကြက်ဘက် ဗျာဒိတ်တော် တောင်ပေါ်မှာ G'uiˬsha ve hk'aw pui hk'oˆ lo ngaˬ htaiˍ miˬ, ngaˬ mui tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ hawˉ lo မိုးတိမ်ပေါ်သို့ ငါတက်မည်, meuꞈ keu moˬ awˬ hk'oˆ lo hk'a gaˬ ngaˬ taˆ e tuˬ yoˬ. အမြင့်ဆုံးသော ဘုရားကဲ့သို့ mvuhˇ jaˇ ve G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ ငါနေမည်ဟု စိတ်အကြံရှိလေ၏ ceˇ. Ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, nyi ma shiˍ ceh dawˇ ve yoˬ ceˇ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi awˬ Luˍsiˍfaˍ chi awˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo k'o ngaˬ taˆ e a, meuꞈ keu shiˍ awˬ kaˬ lo k'o ngaˬ ve k'aw jaw ngaˬ te a, moˬ cawˬ kuiˬ lo hk'a gaˬ ngaˬ taˆ e a, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te a k'oˆ leh, ngaˬ ngaˬ k'oˆ ve hkawꞈ pawˆ cawˬ ve yoˬ. Ve le pa, ngaˬ ngaˬ k'oˆ ve hkawꞈ pawˆ cawˬ ve, ngaˬ ngaˬ k'oˆ ve hkawꞈ pawˆ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ yaꞈ paˍ naˍ baꞈ teˇ maˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ maˬ, Iˍraˍ chaw ceuˬ hpehꞈ ve, Iˍraˍ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ, naˍ baꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ Haˍmaˆ chaw ceuˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, naˍ baꞈ shehˆ maˬ teˇ maˬ Hiˍtiˍ chaw hpehꞈ ve, Hiˍtiˍ chaw hpehꞈ ve, naˍ baꞈ awˇ maˬ teˇ maˬ Iˍshoˍboˍlaˍ chaw hpehꞈ ve, naˍ baꞈ ngaˇ maˬ teˇ maˬ Siˇliˇyaˇ chaw hpehꞈ ve, naˍ baꞈ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e leh, naˍ baꞈ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve naˍ baꞈ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e leh, oˇ ve laˇ tsuhˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ moˍ teˇ moˍ cawˬ shawˍ, oˇ ve teˇ moˍ hpehꞈ la ve. Hk'e pa taw yawˇ hui chi awˬ jawˇmawˇ hkawꞈ g'aˇ ve chi awˬ hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ g'aˇ yaˇ hteꞈ yaꞈ meuˇ ca chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ kaꞈ yaꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, Luˍsiˍfaˍ kaꞈ G'uiˬsha hk'a shuˍ ngaˬ te a ngaˬ te a k'oˆ ve pa taw, hkawꞈ pawˆ k'oˆ a ve hk'e, mvuhˇmiˬ hkawꞈ mvuhˇmiˬ ve chi awˬ hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ bawˆ tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ gu hehˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ maˬ yaꞈ sheh naˍ baꞈ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ maˇ k'oˆ Palestine le, Palestine chaw, Haˍmaˆ chaw, Palestine chaw, hkawꞈ maˬ chehˇ k'awꞈ k'oˆ shaˍ, Iˍraˍ naˍ baꞈ teˇ, Haˍmaˆ, Hiˍtiˍ, Iˍshoˍboˍlaˍ, Siˇliˇyaˇ leh Palestine chaw ceuˬ chi hkawꞈ ceuˬ chi awˬ, Muˍsaˍleˍ chaw ceuˬ hpehꞈ ve, chi ve hkawꞈ ceuˬ chi awˬ, Luˍsiˍfaˍ mvuhˇ naw ma hk'oˆ ngaˬ taˆ e a, G'uiˬsha hk'a shuˍ ngaˬ chehˇ a k'oˆ ve hkawꞈ pawˆ k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ hkawꞈ peˆ ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ vaˇ daꞈ chehˇ ve awˬ heˆ tawˆ la leh, vaˇ kaꞈ vaˇ daꞈ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ liꞈ kaꞈ hawˍ daꞈ jaˇ-oˬ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a mawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi le, a yeˇ uiˍ jaˇ ve Eˇliˇyaꞈ ve awˬ co-e htaˇ, Eˇliˇyaꞈ ve awˬ co-e htaˇ chi awˬ hk'e leh, jawˇmawˇ Aˍhaˆ awˬ miˇ ma Yeˍzaˍbeˍlaˆ le, Yeˍzaˍbeˍlaˆ ve awˬ co-e htaˇ, Eˇliˇyaꞈ kaꞈ kawˆ jaˇ ve pa taw leh, haˉ k'oˍ hk'aw lo hpaw loꞈ-e leh, yawˇ htaꞈ kaꞈ aˉ naˆ k'aˍ teˇ hpaˍ shaˍ htawˆ caˍ piˇ ve, hkaoˍmonˇ htawˆ caˍ piˇ ve, g'a caˇ ve haˉ k'oˍ hk'aw tiˉ chehˇ ve, Eˇliˇyaꞈ kaꞈ kawˆ ve, haˉ k'oˍ hk'aw lo chehˇ ve k'oˆ ve dawˇ nyi, haˉ k'oˍ k'oˆ ve chaw faˉ taˍ ve, beh taˍ ve, teˇ chiˉ kaꞈ aˬ miˍ awˬ miˍ maˇ cawˬ ve le. Yawˇ ve dawˇ hk'aˇ ceh yawˇ hk'e taweh te chehˇ ve, haˉ k'oˍ chi ve naˍ baꞈ ngaˇ maˬ teˇ maˬ haˉ k'oˍ hk'e Eˇliˇyaꞈ ve haˉ k'oˍ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha-oˬ, Eˇliˇyaꞈ htaꞈ tawˆ la-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Eˇliˇyaꞈ k'awꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ ma hpa taw le, mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ la ve, Eˇliˇyaꞈ k'awꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍhaˆ ve awˬ ta Yeˍhuˆ htaꞈ k'awꞈ leuˆ ve, Yeˍhuˆ jawˇmawˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve, Yeˍhuˆ jawˇmawˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍzaˍbeˍlaˆ tehꞈ k'oˆ ve, chi ve Aˍhaˆ ve awˬ miˇ ma ve shaˉ naˉ lo Yeˍhuˆ chi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍhuˆ k'ai ha ve pa taw leh, Yeˍzaˍbeˍlaˆ ve awˬ ceˬ ma teˇ hpaˍ Yeˍzaˍbeˍlaˆ yehˬ miˉ hk'aw chehˇ ve htaꞈ teˇ pawˆ teˇ yehˬ miˉ te leh mvuhˇ hpe lo ceh te leh caꞈ ce piˇ leh, Yeˍzaˍbeˍlaˆ suh ve yoˬ. Yeˍzaˍbeˍlaˆ suh ve htaꞈ pa taw leh, hpuiˇ caˇ peu eˬ ve yoˬ. Yeˍzaˍbeˍlaˆ ve tuˍ hpfuh maˇ cawˬ le, hpuiˇ caˇ peuˬ ve. Chi ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi Aˍmeˍriˆkaˍ ve နိုင်ငံရေး awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍhuˆ chi awˬ hk'e ဘုရင် jawˇmawˇ le. Hk'e k'o, Yeˍzaˍbeˍlaˆ chi awˬ hk'e leh yaˇ miˇ ma. Hk'e k'o, Yeˍzaˍbeˍlaˆ htaꞈ jawˇmawˇ Yeˍhuˆ chi g'a tawˍ daꞈ ve k'oˆ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, g'a tawˍ daꞈ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi le, Aˍmeˍriˆkaˍ ve yaˇ miˇ ma chi teˇ keu yaˇ miˇ ma chi awˬ hk'e သမ္မတ Donald Trump htaꞈ eˍ daꞈ tuˬ ve, mehˆ keu daꞈ tuˬ ve, Aˍmeˍriˆkaˍ ve သမ္မတ awˬ hk'aw lo Donald Trump chi hpaˆ maˇ heˆ k'o, yaˇ miˇ ma geh lo eˍ daꞈ ve k'oˆ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ jaw le. သမိုင်း awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ cawˬ jaw. Chi ve hpaˇ ca teˇ ponˬ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ Hillary Clinton ve awˬ miˇ ma kaꞈ teˇ pawˆ eˍ daꞈ-oˬ ve yawˇ g'aˇ ve. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ kaꞈ chi ve ma yaˇ miˇ ma chi ve htaꞈ k'awꞈ eˍ daꞈ tuˬ ve k'awꞈ te chehˇ ve hk'e, yaˇ miˇ ma chi ve chi awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ yawˇ ve uˉ paˍ teꞈ Democratic Party chi uˉ paˍ teꞈ htoꞈ ma teh le k'oˆ k'o, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ ve, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ heuˆ daꞈ ve uˉ paˍ teꞈ teh ve k'oꞈ maˇ teh ve, peuˬ leh yaˇ teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ ve shaˉ, yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te shawˆ ve, yaˇ teˇ hpaˍ 15 hk'awꞈ taˍ leh awˬ hk'oˆ kaꞈ k'o awˬ pa awˬ e yaˇ kaꞈ na tuˬ maˇ loˍ. Hawˉ hk'aˆ paˍ ve awˬ hk'eun kaꞈ yuˬ baˬ leh yaˇ miˇ ma ve awˬ hk'eun k'awꞈ keu ve, yaˇ miˇ ma ve awˬ hk'eun k'awꞈ yuˬ baˬ leh hawˉ hk'aˆ paˍ hk'e le k'awꞈ te piˇ ve, awˬ pa awˬ e yaˇ kaꞈ na tuˬ maˇ loˍ k'oˆ leh, chi teˇ hkui yaˇ miˇ ma awˬ moˍ leuˆ daꞈ chehˇ ve yaˇ miˇ ma awˬ moˍ chi awˬ chi hk'e ve awˬ moˍ hpehꞈ tawˆ la ve. Hk'e k'o သမ္မတ Donald Trump chi awˬ chi hk'e maˇ te, G'uiˬsha ve a loˍ chi hk'e maˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ leh k'awꞈ eˍ daꞈ tuˬ ve yawˇ maˇ eˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, chi ve ma awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma te le k'o, yaˇ te shawˆ ve k'oˆ ve kaꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ ve Yeˍzaˍbeˍlaˆ chi awˬ. Hk'e k'o Yeˍzaˍbeˍlaˆ ve awˬ co-e htaˇ, Mawˇroˆ ve g'uiˬsha, Baˍlaˆ ve g'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ ve k'oˆ leh, yaˇ ehˉ paw la ve teˇ hpaˍ oˇ ve aˬ miˍ awˬ hk'aw lo baˬ keu piˇ ve. Hk'e k'o yaˇ ehˉ htaꞈ tuˉ taˇ k'o G'uiˬsha geh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ shaˍ ha laˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yaˇ te shawˆ piˇ ve chi teˇ hk'awꞈ ve awˬ laˬ awˬ laˬ awˬ laˬ k'ai ve. Chi pa taw leh Yeˍzaˍbeˍlaˆ ve co ha, Yeˍzaˍbeˍlaˆ ve g'uˇ nyiˬ, Aˍmeˍriˆkaˍ ve chi teˇ hkui ve yaˇ miˇ ma awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh yaˇ te shawˆ tuˬ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh သမ္မတ Donald Trump chi k'o Yeˍhuˆ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve, Yeˍhuˆ chi kaꞈ chi သမ္မတ Donald Trump hk'e yoˬ. Tawˇ yaw k'o g'aˇ meuˬ ve, caˆ meuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ kanˉ hk'aˇ awˬ cawˇ jaˇ ve, hteˇ jaˇ ve, yawˇ ve chi ve Aˍhaˆ oˇ ve Yeˍzaˍbeˍlaˆ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh, Yeˍzaˍbeˍlaˆ yehˬ miˉ hk'aw chehˇ htaˇ, Yeˍhuˆ k'awꞈ loꞈ e pa taw leh, Yeˍzaˍbeˍlaˆ ve awˬ ceˬ ma teˇ hpaˍ Yeˍzaˍbeˍlaˆ htaꞈ caꞈ ce ve hk'a shuˍ, chi teˇ pawˆ Aˍmeˍriˆkaˍ ve နိုင်ငံရေး awˬ hk'aw lo chi teˇ pawˆ yaˇ miˇ ma chi kaꞈ သမ္မတ Donald Trump g'aˇ e ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ taw na Yeˍhuˆ သမ္မတ te ve hk'e, Yeˍhuˆ ဘုရင် te ve hk'e, သမ္မတ Donald Trump kaꞈ teˇ pawˆ ဘုရင် k'awꞈ te tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ k'awꞈ te la tuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la chehˇ ve chi ve htaꞈ nyi htaˇ, caˉ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi pa g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh Eˇliˇyaꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ tawˆ la hk'e k'o, Yeˍhuˆ htaꞈ yawˇ naˍ maˇ puˍ piˇ g'a tuˬ maˇ heˆ. Eˇliˇyaꞈ k'awꞈ tawˆ la leh Yeˍhuˆ htaꞈ naˍ maˇ puˍ piˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi Aˍmeˍriˆkaˍ ve သမ္မတ chi ve htaꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ yaˇ mehˆ keu piˇ leh, yawˇ awˬ hoˉ lonˉ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ taˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ, yaꞈ nyi Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo shaˍ ha laˇ lo hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi htaˇ, hk'a shuˍ-ehˍ hk'a shuˍ-ehˍ te laˬ ve law mehˍ le. Mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'awꞈ shawˍ nyi leh, yawˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ yuˬ haꞈ yuˬ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ a k'o, yaꞈ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ hk'oˆ chi hk'e te hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ shawˍ nyi tehˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e le g'a mawˬ poˬ mehˍ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e le g'a mawˬ poˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ leh, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ yaꞈ nyi le, mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ mawˬ awˬ ha awˬ hk'aw lo ceh mawˬ jaw ve le. Yaꞈ k'aw lonˉ hpu ve te ve hk'a lehˬ, cawˬ hehˉ vuiˇ maˇ heˆ leh hk'a peu-eˬ yaˇ miˇ ma awˬ to hawˇ ve k'oˆ ve, hk'a biˇ hpoˆ chehˇ a ve awˬ ha hk'aw lo mawˬ poˬ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ, Aˍmeˍriˆkaˍ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ-oˬ ceˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ nyi chi pa taw leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ, miˬguiˬ ve ha lehˬ tuˬ Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ venˇ hk'a shuˍ-ehˍ, awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ yaꞈ la paˇ neˇ k'o, Sawˉdonˍ venˇ leh Gawˇmawˇraˆ venˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Sawˉdonˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ Lawˇtaˍ aˉ hk'aw lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ nyiˇ g'aˇ laˬ ve htaꞈ yuˬ tawˆ haꞈ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ nyiˇ g'aˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ chi htaꞈ ngaˬ hui haˉ chaw te a k'oˆ ve, Lawˇtaˍ k'oˆ ve, Chi htaꞈ taˇ te, ngaˬ ve yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ shiˍ k'ai, maˇ heuˆ, nawˬ yaˇ miˇ maˇ heuˆ, hkehˉ chaw htaꞈ shiˍ tawˆ a k'oˆ ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Dawˇ a nyi le hk'e k'o, Yeˍsuˆ yawˇ laˬ paˇ neˇ k'o, Lawˇtaˍ ve awˬ co-e hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ mehˍ, Noˉaꞈ ve awˬ co-e hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ mehˍ k'oˆ ve a, yaꞈ nyi hpehꞈ la poˬ yaˇ. Dawˇ a nyi le, iˉ kaˆ uiˍ ve k'aꞈ biˇ laˇ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ teˇ miˬguiˬ hk'oˆ maˇ htoꞈ ve, teˇ venˇ teˇ venˇ htoꞈ baˬ ve maˇ heˆ k'o le. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha ka tiꞈ te aˉ pa taw leh maˇ htoꞈ g'a-oˬ. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ awˬ hk'e leh, Noˉaꞈ ve awˬ co-e hk'e k'aꞈ hpehꞈ laˇ-oˬ. Lawˇtaˍ ve awˬ co-e hk'e k'aꞈ hpehꞈ laˇ-oˬ. Hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ tuˬ a hkawnˍ piˇ-oˬ. Yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ heuˆ daꞈ tuˬ a hkawnˍ piˇ-oˬ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ k'aꞈ piˇ-oˬ mehˍ le, ngaˬ hui ma miˬguiˬ teˇ maˇ piˇ sheˍ. Hk'e te k'o ngaˬ hui chi teˇ hkui Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ shaˍ ha laˆ k'o hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le k'o, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ leh laꞈ k'awꞈ toˆ piˇ ve kaꞈ, ceuˉ cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ g'a k'awꞈ toˆ piˇ tuˬ ve ceˇ. Hk'e k'o ceuˉ cawˬ shaˍ laꞈ chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te le k'o, teˇ moˍ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo nyiˇ moˍ nyiˇ moˍ hpehꞈ k'ai-oˬ mehˍ. Awˬ moˍ lonˉ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo k'o, awˬ moˍ awˬ moˍ awˬ moˍ te leh hpaˆ daꞈ pehˬ daꞈ k'ai peuˬ mehˍ. Yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ ve teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo bon yehˬ teˇ maˬ ve nyiˇ moˍ nyiˇ moˍ hpehꞈ peuˬ mehˍ. Shaˍ ha laˆ mvuhˇmiˬ awˬ le, maˇ jaˇ awˬ moˍ awˬ moˍ awˬ moˍ tawˆ e k'ai peuˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi ve teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh chi hk'e maˇ cawˇ daꞈ leh awˬ moˍ hpaˆ daꞈ ve le k'oˆ k'o, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hpaˆ daꞈ ve k'oˆ ve, daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a tawˍ lehˆ tawˆ la tuˬ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ pehˬ daꞈ ve g'a cawˬ ve yoˬ tehꞈ Heˍbrehˇ liꞈ hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ a ve. Yaꞈ nyi shaˍ ha laˆ chi chi hk'e te law. Shaˍ laꞈ lonˉ aˉ kaˇ yaˇ g'a peuˬ ve shaˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ, teˇ hkaˍ dawˬ yaˇ shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, yawˇ hui chaw hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ ve, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ heuˆ daꞈ ve k'o, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ ve laꞈ k'awꞈ toˆ piˇ k'o, dollar 500 g'a ve ceˇ 500. Dollar 100 ve awˬ hk'e 3500, dollar 500 laꞈ k'awꞈ teˇ g'aˇ toˆ piˇ k'o, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ aꞈ peuˬ leh, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ aꞈ heuˆ daꞈ ve laꞈ k'awꞈ toˆ piˇ k'o, dollar 300 g'a ve. Dollar 300 k'o 10000 g'a-o le htaiˇ hpu baꞈ. Oˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ dollar hpfuhˇ heuˆ gaˇ jaˇ leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, yawˬ hawˉ paˍ chi awˬ g'aˇ hpfuhˇ caˇ leh yawˬ hawˉ ve k'oˆ ve yaꞈ nyi tawˆ la-oˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi paˍ-oˬ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ kaˇ laˇ hpfuhˇ hpehꞈ la-oˬ mehˍ. G'aˇ hpfuhˇ caˇ ve yawˬ hawˉ paˍ chi awˬ hk'e leh, caˇ paˍ g'awˬ mehˉ k'o, yehˬ miˉ tawˍ hk'e ve laˇ hk'e ve mawˬ a laˇ k'o, g'uiˇ hpaw-e ve k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi yawˇ hui yawˬ hawˉ paˍ te leh yawˬ hk'a dehꞈ maˇ hawˉ hawˉ te taˍ leh hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, chaw teˇ g'aˇ heuˆ daꞈ k'o 500 g'a ve, dollar hpfuhˇ 500, awˬ hk'aˆ paˍ hk'aˆ paˍ heuˆ daꞈ k'o, yaˇ miˇ hk'aˇ yaˇ miˇ heuˆ daꞈ k'o 300 g'a ve pa taw, shaˍ laꞈ lonˉ ve teˇ hpaˍ hpu heuˆ gaˇ jaˇ ve pa taw leh yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve pa taw leh, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ leh yaꞈ nyi hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ ve laꞈ k'awꞈ toˆ piˇ loˬ k'oˆ laˇ ve pa taw, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ ve a mehˆ te leh toˆ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve, shaˍ laꞈ lonˉ teˇ moˍ cawˬ ve. Ngaˬ chi hk'e maˇ toˆ piˇ gaˇ. Mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ ve a mehˆ kaꞈ ngaˬ maˇ na chi hk'e ve aꞈ. Yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ heuˆ daꞈ ve ngaˬ maˇ toˆ. Hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ ngaˬ heuˆ daꞈ ve ngaˬ maˇ toˆ k'oˆ leh, yawˇ hui awˬ moˍ teˇ moˍ teˇ moˍ te leh pehˬ tawˆ e ve yaꞈ nyi chaw, daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a tawˍ lehˆ tawˆ la tuˬ ve awˬ moˍ feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve g'a cawˬ ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, maˍ paˇ htaiˍ paˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw nyi le. Chi beuꞈ ngaˬ k'oˆ ve chi yaꞈ nyi biˇ la peuˬ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, biˇ la peuˬ ve, jawˇmawˇ uˉ peunˍ ve hawˉ hk'a dehꞈ chehˇ-oˆ k'oˆ ve tiˉ k'o yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ ve chehˇ-oˆ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ heuˆ daꞈ ve chehˇ maˇ k'oˆ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hawˉ lo taˇ chehˇ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ htaꞈ taˇ kawˆ, awˬ to htaꞈ tiˇ pehˍ g'a ve kaꞈ co ha htaꞈ tiˇ pehˍ maˇ g'a. Taˇ kawˆ. Chi pa taw leh awˬ to htaꞈ kaꞈ tiˇ pehˍ g'a ve, co ha htaꞈ kaꞈ tiˇ pehˍ g'a ve, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ loˬ k'oˆ ve, yaꞈ nyi chi awˬ hk'e leh jawˇmawˇ chi hk'e tcuh laˇ leh k'oˆ leh, jawˇmawˇ paˇ chehˇ leh hpu g'a gaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ k'o sheˉ lai ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ pa taw leh, shaˍ laꞈ lonˉ kaꞈ hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ ve kaꞈ laꞈ k'awꞈ toˆ piˇ-oˬ. Yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ heuˆ daꞈ ve kaꞈ laꞈ k'awꞈ toˆ piˇ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve htaˇ mvuhˇmiˬ maˇ miˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ nyi mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ nyi. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ k'oˆ ve htaꞈ feuˍ daꞈ nyi mehˍ le. Shu bon maˍ laˇ leh, shu caˇ liꞈ te g'aw maˍ laˇ leh, chi hpaˇ maˍ laˇ ve cawˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ ve htawˇ, chi hpaˇ maˍ ve tawˇ hkawˇ chi ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ leh naˍ, maˇ cawˬ leh naˍ k'oˆ ve chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'aꞈ nyi leh, Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw nyi leh, beˬ liˇ venˇ yaˇ hk'a shuˍ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ law mehˍ. Hk'e maˇ k'o, shaˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ neˇ haiˬ beˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ laꞈ k'awꞈ toˆ piˇ k'o, hpu 500 g'a, dollar 500 g'a leh, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ uˉ peunˍ ve hawˉ lo k'awꞈ g'a chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve, caˇ liꞈ oˇ ve teˇ taw ceh yuˬ leh hpehˇ daꞈ chehˇ ve mehˍ le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ Presbyterian awˬ moˍ kaꞈ 50,000 60,000 awˬ moˍ tawˆ k'ai-oˬ mehˍ. AG awˬ moˍ kaꞈ tawˆ k'ai-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi hteˇ ve cawˇ ve leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ chehˇ peuˬ mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ nyi nyi sheˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hteˇ cawˇ ve maˇ hteˇ cawˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ yaꞈ nyi jawˇmawˇ uˉ peunˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ tawˆ la peuˬ mehˍ. Awˬ tehˬ ma ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui bon hpawˇ ve shaˍ laꞈ lonˉ awˇ g'aˇ htaꞈ a shawˉ yaꞈ leuˆ teh peuˬ mehˍ. Naˍ baꞈ teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo leuˆ teh ve k'o, cawˬ buˉ htaꞈ leuˆ teh-oˬ mehˍ. Oˇ ve hpaˇ hkawˇ Hkriꞈ yaˇ hk'a peuˬ, oˇ ve hpaˇ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo g'a na tuˬ yoˬ. Oˇ ve hpaˇ teˇ shu na tuˬ ve, hk'e k'o Buddha baˬ taˍ awˬ hoˉ kaꞈ teˇ g'aˇ leuˆ teh-oˬ, Muˍshaˍleˍ kaꞈ teˇ g'aˇ leuˆ teh-oˬ, Hindu kaꞈ teˇ g'aˇ leuˆ teh, ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ hk'aw kaꞈ awˇ g'aˇ leuˆ teh peuˬ ve mehˍ. Awˇ moˍ ve awˬ hk'aw lo le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ leh awˬ kaˍ nu ve awˬ moˍ htaꞈ maˇ k'oˆ mehˍ le. Oˇ ve cawˬ buˉ awˬ moˍ htaꞈ teˇ g'aˇ leuˆ teh-oˬ mehˍ le. A suhˉ teˇ shiˉ leuˆ teh peuˬ mehˍ. Hk'e k'o oˇ ve awˬ hk'aw lo bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ kaꞈ oˇ ve teˇ hpaˍ ve hkawˇ htaꞈ g'a na leh g'a te ve yoˬ k'oˆ leh, yaꞈ nyi leuˆ teh leh g'aˇ hteꞈ te chehˇ taˍ peuˬ mehˍ le. Hk'e te leh a suhˉ htaˇ chi ve 1 ha pa 3, 9 ha pa, ha pa 13 nyi htaˇ, Singapore mvuhˇmiˬ awˬ Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve cawˬ buˉ lonˉ shaˉ siˆ, po yaꞈ ha me ji awˬ to kaꞈ Singapore laˬ ve 13 nyi htaˇ, Hk'e te leh, Muˍsaˍleˍ k'aꞈ laˬ ve, Hinˍduˆ k'aꞈ laˬ ve, Buddha k'aꞈ laˬ ve, chi ve awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ ngaˇ ceuˬ baˬ taˍ ngaˇ ceuˬ ve chaw laˬ ve, chi pa taw lonˉ kaˬ lo yehˬ jehˬ daꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te jehˬ daꞈ ve le tehꞈ k'oˆ ve htaˇ, caˬ buˇ lonˉ chi ve hpaˇ bon maˍ ve mehˍ le. Yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ maˍ ve, laiˉ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ tawˆ la peuˬ ve a. Kaˇ laˇ hpu hkawˇ te leh baˬ taˍ pyaˍ leh ma hkawˇ kaꞈ te leh baˬ taˍ oˇ ve pehˬ tawˆ la peuˬ ve mehˍ le. Chi ve awˬ hk'e, yuˇ g'aꞈ maˇ yawˆ maˇ yan k'oˆ leh hk'aiˉ ve kaꞈ maˇ heˆ. Awˬ tehˬ ma yuˇ k'oˆ tawˆ a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw, k'oˆ tawˆ a ve chi ve a, cawˇ le naˍ maˇ cawˇ le naˍ k'oˆ ve tiˉ k'o, ngaˬ maˇ k'oˆ laˇ-oˬ le, cawˇ maˇ cawˇ k'oˆ ve tiˉ k'o, nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui yaꞈ puiˉ g'a na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ a nyi k'o, cawˇ ve maˇ cawˇ ve k'oˆ ve chaw tawˆ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, caˬ buˇ lonˉ shaˉ siˆ Germany chaw mehˍ yawˇ, Yehˬlaˍmaˍ chaw, po yaꞈ ha miˬ ji lonˉ yoˬ, uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ ve laꞈ sheh ceh kaꞈ htawˇ maˇ kuiˬ ve, dawꞈ maˇ kuiˬ ve, aˉ yaˇ uiˍ jaˇ ve, mvuhˇmiˬ hk'oˆ kaꞈ uiˍ jaˇ ve, awˬ hoˉ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpaˍ shaˍ awˇ ceuˬ ve chi ve, hpaˍ shaˍ awˇ ceuˬ ngaˇ ceuˬ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha haꞈ peꞈ laˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ moˍ le le kaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e te k'oˆ piˇ chehˇ leh, shu kaꞈ ha lehˬ jaˇ mehˍ le, laꞈ sheh hpoˆ htaˇ ve shaˉ ehˍ zuhˉ ehˍ k'ai ve mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Hk'e k'o, chi ve baˬ taˍ awˇ maˬ ngaˇ maˬ ve chi hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ pa taw leh, nawˬ Buddha baˬ taˍ te k'o oˇ ve a cuˇ leh coˇ gaˬ tuˬ ve, nawˬ Muˍsaˍleˍ te k'o oˇ cuˇ leh coˇ gaˬ tuˬ ve, nawˬ Hinˍduˆ te k'o oˇ cuˇ leh coˇ G'uiˬsha lo gaˬ tuˬ ve k'oˆ leh, yawˇ ve awˬ moˍ hk'aw lo yaꞈ nyi chi hk'e te leh maˍ chehˇ taˍ peuˬ mehˍ. Chi ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ-ehˍ cawˇ law k'o, Yeˍsuˆ hkanˍ suh la ve lehˬ shonˇ ve yoˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'a dawˇ nyi mehˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ moˍ kaꞈ cawˇ law k'o, Yeˍsuˆ hkanˍ suh ve lehˬ shonˇ ve yoˬ. A ma pa taw leh Yeˍsuˆ lehˬ maˇ shonˇ mehˍ. Awˬ tehˬ ma suh leh k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw leh, a ma k'oˆ gaˇ ve le k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ cuˇ cuˇ te, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ yonˍ te leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ-oˬ k'oˆ ve teˇ k'o, ngaˬ hui ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Yeˍsuˆ awˬ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'e, naˉ kaꞈ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve, chi pa taw leh yaꞈ k'aw kaꞈ teˇ caˆ tiˉ cawˬ ve, yaꞈ k'aw ve kaꞈ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve, yehˬ miˉ kaꞈ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve, ngaˬ lehˬ yehˬ miˉ hpehꞈ ve yoˬ ce Yeˍsuˆ k'oˆ ve, ngaˬ ve awˬ hk'aw lo loꞈ la ve chaw lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ. Yehˬ miˉ kaꞈ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve, yaꞈ k'aw kaꞈ teˇ caˆ tiˉ cawˬ ve, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ kaꞈ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve, mvuhˇ naˆ hoꞈ kaꞈ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve, chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ lehˬ, ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ G'uiˬsha chi lehˬ, yaꞈ k'aw kaꞈ hpehꞈ ve, a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve, chi pa taw Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ k'aw teˇ caˆ tiˉ ve, a shaꞈ teꞈ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve, baˆtiˆsaˬ teˇ maˬ tiˉ ve, yonˍ ve teˇ ceuˬ tiˉ ve, chi hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ peuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma biˇ laˇ le. Awˬ pa, Yaˇ hpu leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ ve a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ cuˬ yiˉ dawˆ maˇ heˆ la peuˬ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ g'a peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi lehˬ yaꞈ k'aw nyiˇ caˆ maˇ cawˬ mehˍ. Shehˆ caˆ awˇ caˆ ngaˇ caˆ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ te maˇ g'a mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Maˇ hpehꞈ tehꞈ tehꞈ ve mehˍ le chi ve, yaꞈ k'aw lehˬ teˇ caˆ tiˉ ve Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ nyi kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ co co taiˍ taiˍ kaꞈ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ biˇ lawꞈ ve, Yeˍsuˆ lehˬ Aˍlaˍfaˆ leh Awˇmeˍgaˆ hpehꞈ ve, co co taiˍ taiˍ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve, teˇ hinˉ hk'awꞈ ca k'awꞈ uˉ peunˍ la ve kaꞈ Yeˍsuˆ hkawˇ hkanˇ te leh uˉ peunˍ tuˬ ve, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ nyi ma maˇ taˇ luˬ piˇ mehˍ. Yeˍsuˆ htaꞈ nyi ma maˇ luˬ ve chaw lehˬ, Yeˍsuˆ yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ nyi ma maˇ luˬ ve chaw lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ laꞈ shawˍ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˍ. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ na g'a tuˬ ve a yiˇ uiˍ jaˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu ceh, Yaˇ paˍ ceh k'oˆ ve shawˍ ve chaw neˇ haiˬ ceh mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Neˇ haiˬ lehˬ Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha maˇ heˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu ceh, taˍ maˍ dawˬ teˇ g'aˇ hk'e taw-e k'oˆ leh neˇ haiˬ chi shawˍ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e te shawˍ ve le neˇ haiˬ. Nawˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ tehꞈ k'o, haˉ pui shaˍ hkawnˍ mvuhˇ te caˆ k'oˆ ve, nawˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tehꞈ k'o, bon yehˬ lonˉ pawˆ ce a nyi, mvuhˇ naw ma suh haꞈ yuˬ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ tehꞈ k'o, miˬguiˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ htaꞈ maˍ laˇ. Hk'a peu-eˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ, aˉ yaˇ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ peꞈ laˇ. Ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui haꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ maˇ g'a beˬ maˇ g'a lawˬ. Dawˇ a nyi, neˇ haiˬ shiˍ ve Yeˍsuˆ htaꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ neˇ haiˬ shiˍ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu ceh shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ yawˇ k'awꞈ hpeꞈ ve, Nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ maˇ g'a beˬ maˇ g'a lawˬ. G'uiˬsha-oˬ, neˇ haiˬ ve G'uiˬsha Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ a nyi le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yeˍsuˆ lehˬ Yaˇ hpu ceh maˇ heˆ mehˍ. Awˬ tehˬ ma G'uiˬsha mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ maˇ g'a beˬ maˇ g'a lawˬ. Awˬ chawˇ shaˍ hpaˍ-oˬ, tawˆ k'ai-o k'oˆ leh g'aꞈ k'oˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ pawˆ hk'a gaˬ beˬ ve, nawˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ tehꞈ k'o k'oˆ ve, shehˆ pawˆ hk'a gaˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ chi nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ maˇ g'a beˬ maˇ g'a lawˬ. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na neˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve kaꞈ, nawˬ ve G'uiˬsha yoˬ mehˍ k'oˆ leh hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ lehˬ nawˬ leh ngaˬ ve G'uiˬsha tehꞈ maˇ mehˍ. Awˬ pa, Yaˇ hpu, Awˬ ha hpu hpehꞈ ve mehˍ le. Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo Awˬ pa kaꞈ yawˇ yoˬ, Yaˇ hpu kaꞈ yawˇ yoˬ, Awˬ ha hpu kaꞈ yawˇ yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ Awˬ ha hpu hpehꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve Awˬ ha hpu chehˇ ve teˇ kaˬ ponˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ ha hpu hpehꞈ ve Yeˍsuˆ-oˬ, chi beuꞈ naˉ geh chehˇ a laˇ ve Awˬ ha hpu hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ lehˬ Yaˇ hpu kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. 33 hk'awꞈ taˇ laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh leh, yawˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpehꞈ cawˇ ve htaꞈ yawˇ g'aˇ hteꞈ g'awˆ taˍ cawˇ ve kaꞈ, yawˇ maˇ g'awˆ taˍ leh, suh htaˇ kaꞈ gaˬ laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh ve, oˇ ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'oꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ hk'a cawˬ ve kanˇ paˆ hk'a peuˬ, suhˉ jehˬ tuˬ hk'a peuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ hk'a cawˬ ve hk'a peuˬ ngaˬ g'a ponˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma ve kanˇ paˆ, miˬguiˬ ve kanˇ paˆ, hk'a cawˬ taˍ ve hk'a peuˬ, yawˇ k'ehˆ taˍ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a peuˬ Yeˍsuˆ yawˇ k'awꞈ g'a peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo Awˬ pa kaꞈ, Yaˇ hpu kaꞈ, Awˬ ha hpu kaꞈ hpehꞈ ve, Awˬ pa, Yaˇ hpu, Awˬ ha hpu ve awˬ meh Yeˍsuˆ meh ve yoˬ. Awˬ pa k'oˆ ve chaw aˉ yaˇ awˬ meh maˇ heˆ. Yaˇ paˍ k'oˆ ve kaꞈ aˉ yaˇ awˬ meh maˇ heˆ. Awˬ ha hpu kaꞈ aˉ yaˇ awˬ meh maˇ heˆ. Kanˇ paˆ le. Chi pa taw leh Awˬ pa, Yaˇ hpu, Awˬ ha hpu hpehꞈ ve Yeˍsuˆ k'oˆ ve htaꞈ g'a k'o, Awˬ pa, Yaˇ hpu, Awˬ ha hpu hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ te tuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve biˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ biˇ lawꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ htaꞈ g'a peuˬ k'o, hk'a peu-eˬ g'a peuˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Haˍleˍluˆyaˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve mehˍ le. Yeˍsuˆ maˇ heˆ k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ maˇ heˆ k'o ponˬ kuiˬ yaꞈ k'aw kaꞈ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ maˇ heˆ k'o ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a paˍ kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. Co ha hpawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ nyi ma maˇ luˬ ve chaw lehˬ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ pa taw shu shawˍ baˬ laˇ ve, chiˇ baˬ laˇ ve, shu hk'ehˇ laˇ ve, shu dawꞈ hpehˇ laˇ ve, htawnˍ hk'aw hpeh keu laˇ ve, ha lehˬ chehˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ laꞈ shawnˍ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Haˍleˍluˆyaˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ hk'a na laˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ tehˬ tehˬ ve yoˬ mehˍ le. Aˬ ma pa taw leh k'o, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'e, awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ-oˬ ve pa taw leh, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la chehˇ ve hk'a peu-eˬ, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ htaꞈ shawˍ nyi tehˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ hpehꞈ la ve maˇ maˇ-oˬ, maˇ awˬ ve awˬ hpehꞈ la peuˬ. Yaꞈ nyi awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ tawˆ la peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ awˬ leh meuˇ hpawˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ gaˬ-oˬ mehˍ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hawˆ tiˍ pfuhˇ tiˍ taˍ ve venˇbaˆ htaꞈ k'ehˆ baˬ hpui baˬ taˉ leh ngaˬ hui g'uiˇ k'ai-a veuˬ. G'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu htaꞈ nyi k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ nyi tcuhˉ taˍ-oˬ. Chi pa taw leh, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo Moˉseˍ kuiˇ vuiˬ htaꞈ te leh, hk'aw pui hk'oˆ yehˬ hkuiˉ dawˬ hk'oˆ lo chiˇ taˆ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, kuiˇ vuiˬ chi htaꞈ hk'a chiˇ nyi ve chaw hk'a peu-eˬ vuiˬ htawˆ ve htaꞈ ponˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Moˉseˍ kuiˇ vuiˬ awˬ ha htaꞈ te leh hpeh chiˇ taˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kuiˇ vuiˬ chi htaꞈ hk'a chiˇ nyi ve chaw hk'a peu-eˬ vuiˬ htawˆ ve htaꞈ na-e ve yoˬ. Moˉseˍ htaꞈ nyi ve chaw kaꞈ suh ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ nyi ve chaw kaꞈ suh ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi ve chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a suh ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ nyi leh Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw ceh tiˉ htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a ve yoˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Haˍleˍluˆyaˍ. Chi pa taw leh Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo te ve aˉ g'uiˬ ha, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo awˬ peˆ awˬ shiˍ hk'a dehꞈ tawˆ la ve, Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw ve kuiˇ vuiˬ awˬ Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ ve, kuiˇ vuiˬ htaꞈ chiˇ nyi k'o, vuiˬ htawˆ ve htaꞈ na-e ve, Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ nyi k'o, neˇ haiˬ beˬ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve, ngaˬ hui maˇ g'aˇ puiˉ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw g'aˇ-e ve, Yeˍsuˆ g'aˇ ve pa taw ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ geh teˇ geh g'aˇ-e ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a na chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo le, Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo, teˇ lehꞈ ma e kaꞈ, teˇ jaˇ e kaꞈ, teˇ pehˇ faiˇ kaꞈ taˇ yawˇ piˇ loˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn k'oˆ leh shu dawˆ pehˍ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ lawn k'oˆ leh htawnˍ hk'aw hpeh keu laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. Aˬ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ lehˬ aˉ nyi yaꞈ nyi co co taiˍ taiˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, jawˇmawˇ ve Neˍbuˍkaˍneˇzaˍ ve shaˉ hoꞈ lonˉ htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ maˇ pui. Aˬ miˍ buˬ hpfuh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve yoˬ le. Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgawˇ chi hk'e k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ beuꞈ jaˇ ve pa taw aˬ miˍ kaꞈ hk'awꞈ pun suhˍ pun k'awꞈ teh hehˇ piˇ-a ve, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, aˬ miˍ buˬ hpfuh awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve yoˬ ceˇ. Maˇ ponˬ laˇ gaˇ kaꞈ k'oˆ ve mehˍ. Maˇ ponˬ laˇ gaˇ kaꞈ yaꞈ piˇ ce k'oˆ ve, nawˬ ve shaˉ hoꞈ ngaˬ oˉ k'oˍ maˇ pui k'oˆ ve, maˇ ponˬ laˇ gaˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, nawˬ ve shaˉ hoꞈ ngaˬ maˇ oˉ k'oˍ maˇ pui. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma ve Laˇ huˍ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, maˇ ponˬ laˇ g'a kaꞈ nawˬ ve shaˉ hoꞈ ngaˬ oˉ k'oˍ maˇ pui k'oˆ law. G'uiˬsha maˇ ponˬ laˇ g'a ve teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ te gaˇ k'o, maˇ te gaˇ ve maˇ heˆ k'o, yawˇ ve a loˍ maˇ cawˇ ve maˇ heˆ k'o, yawˇ ve a loˍ cawˇ k'o hk'a peu-eˬ te g'a ve. Chi pa taw leh Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdeˍneˍgawˇ k'oˆ ve a, G'uiˬsha aˬ miˍ awˬ hk'aw lo maˇ ponˬ laˇ gaˇ kaꞈ k'oˆ ve, Laˇ huˍ awˬ hk'aw lo maˇ ponˬ laˇ g'a kaꞈ k'oˆ ve, g'a kaꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha chi maˇ ponˬ laˇ g'a ve teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ ponˬ laˇ g'a ve, laˇ caˬ shiˉ ve mawꞈ k'aw kaꞈ hoˆ tsuhˇ g'a ve, aˬ miˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi le, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdeˍneˍgawˇ, aˬ miˍ shaˉ ceh kaꞈ uˉ hkeh mvuh teˇ mvuh kaꞈ maˇ toꞈ, aˬ miˍ shaˉ ceh kaꞈ maˇ nuˬ ve, ngaˬ ve G'uiˬsha Yeˍsuˆ htaꞈ hk'awꞈ paˍ chi hk'e taw taw te g'a ve G'uiˬsha. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui maˇ yonˍ leh a shu htaꞈ yonˍ tuˬ le. Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve, mvuhˇ naˆ hoꞈ ve yehˬ miˉ htaꞈ hoˆ laˇ peuˬ ve, mvuhˇ naw ma ve yehˬ miˉ htaꞈ ngaˬ hui awˬ pon hpaw laˇ ve, hk'aˬ htaˆ loꞈ-e kaꞈ loꞈ-e gaˬ ve. Haˍleˍluˇyaˬ. Yeˍsuˆ awˬ hk'oˆ lo k'ai ve teˇ ceuˬ lehˬ, kawˆ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ, caˇ paˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui tuˬ kaꞈ lo te leh, Yeˍsuˆ ca shiˍ hk'awꞈ laˇ htaˇ hk'a gaˬ, coˇ caˇ leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ shiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ dawˇ law leh, ngaˬ hui awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ pon Yeˍsuˆ shiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ dawˇ law leh, a shaꞈ teꞈ-a veuˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, maˇ suh sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ ca shiˍ hk'awꞈ la sheˍ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn te cawˇ le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ laꞈ shawˍ yuˬ tuˬ awˬ pon ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ ve kanˉ, nawˬ leh ngaˬ hui awˬ pon kanˉ hpehꞈ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ lawn maˍ ve maˇ heˆ, Yeˍsuˆ awˬ lawn maˍ ve. Dawˇ nyi mehˍ le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ ve a, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn maˍ ve a k'oˆ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yeˍsuˆ chi ha lehˬ ve bon hkawˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ maˇ ca shiˍ hk'awꞈ la-e htaˇ, nawˬ leh ngaˬ awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ nyi ma teˇ shiˍ teˇ taˍ leh pawˇ daꞈ leh, lawˇ kiˍ yaˇ ve co ha, yaꞈ nyi pehˇ tuˉ sha tuˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve co ha htaꞈ maˇ g'a leh g'a htaˇ hk'a gaˬ, nehˬ maˇ Laˇ huˍ hpehꞈ pa taw Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ, nehˬ maˇ maˇ chaw kaꞈ maˇ heˆ, htaiˇ chaw kaꞈ maˇ heˆ, leh awˬ kaˍ awˬ nu chaw ceuˬ kaꞈ maˇ heˆ, a shu yawˇ hkawˇ yawˇ hk'a dehꞈ yaw puiˉ-a ve pa taw, a shu yawˇ chaw ceuˬ htaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve, Yeˍsuˆ maˇ laˬ sheˍ htaˇ, maˇ ca shiˍ hk'awꞈ la sheˍ htaˇ, nawˬ leh ngaˬ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ leh ngaˬ leh maˇ te leh, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, te gaˇ kaꞈ te maˇ g'a ve awˬ yanˇ htaˇ gaˬ k'o, ngaˬ te gaˇ daꞈ ca ve, oˇ htaˇ k'o maˇ te-a leh, yaꞈ nyi awˬ te maˇ g'a law k'oˆ ve, ponˬ laˬ htaˇ nyi hk'awꞈ htaˇ nyi a nyi leh Covid hpehꞈ leh, teˇ kaꞈ kaꞈ maˇ g'a tawˆ-e, bon kaꞈ maˇ g'a lawˬ-e, bon yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ g'a k'ai, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaꞈ hk'awꞈ peꞈ maˇ heˆ k'o maˇ g'a k'ai, hk'aˬ maˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ gaˇ kaꞈ maˍ maˇ g'a ve, bon yehˬ taˆ gaˇ kaꞈ taˆ maˇ g'a ve, htaˇ miˬ ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ awˬ dawˇ a nyi le, bon yehˬ maˇ g'a taˆ taˆ teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ hpaˆ g'a hoˆ baˬ ve, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e ve hpehꞈ ve, awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ ve k'o awˬ hk'e, awˬ yanˇ maˇ cawˬ mehˍ. Yaꞈ nyi maˇ te k'o maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi leh awˬ tehˬ na nawˬ awˬ pon ngaˬ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ ve, yaꞈ nyi ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ coˇ caˇ leh, awˬ yanˇ cawˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, mvuhˇ cawˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, mvuhˇ yeˬ yaˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, mvuhˇ kaˆ yaˇ kaꞈ piˇ, mvuhˇ goˇ yaˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ hui coˇ caˇ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ g'aˇ hteꞈ te ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ law mehˍ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. A suhˉ nyi hk'awꞈ a pa suhˍ a pa hiˉ a pa awˬ hk'aw lo ngaˬ meuˇ chiˇ tuˬ hpawˇ lo ha lehˬ ve bon hkawˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, lawˇ kiˍ teˇ hk'aˆ g'a ve yoˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Lawˇ kiˍ teˇ hk'aˆ g'a ve awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ kaꞈ tuˍ piˇ ve bon yehˬ iˉ kaˆ teˇ maˬ teˇ g'aˇ-oˬ, iˉ kaˆ tuˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo chaw hk'a peu-eˬ 148 g'aˇ bon lawˬ chehˇ taˍ peuˬ mehˍ. Lawˇ kiˍ yaˇ Yeˍsuˆ ve htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ mehˍ le. Oˇ hk'e taw taw ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi mvuhˇ yeˬ yaˇ htaˇ te ve, shu mvuhˇ yeˬ hk'aˬ ma laˬ kaꞈ laˬ, shu k'ai maˇ gaˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ te leh kaꞈ k'ai ve, oˇ geh taˆ hk'e g'a taˆ-e ve, shaˍ kehˬ g'a chiˇ k'oˆ kaꞈ g'a peu-e k'oˆ kaꞈ, teˇ nyi nyi ca g'awˆ kaꞈ maˇ g'a-o leh lawˬ k'aˉ hk'aw ce tuˬ ve, oˇ hk'e taw taw ve kaꞈ hkanˍ pfuhˇ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ te pa taw leh yaꞈ nyi lawˇ kiˍ yaˇ 148 g'aˇ chi teˇ hkui hpehꞈ la leh g'aˇ hteꞈ bon lawˬ chehˇ taˍ peuˬ mehˍ le. Bon teˇ pawˆ lawˬ ve kaꞈ pyawˬ jaˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ hk'awꞈ naˍ liꞈ taˍ lawˬ piˇ-a k'o, 10 naˍ liꞈ hkawehˇ htaˇ hpehˇ laˇ ve, a lo te maˇ bvuhˆ sheˍ ve ceˇ, yaˇ pfuhˇ leh kaꞈ pawehˇ te ve, yaˇ pfuhˇ leh kaꞈ liꞈ hkawˇ k'a leh kaˆ ve, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ ehˉ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ zuhꞈ muiˉ k'a cawˇ ve kaꞈ maˇ k'a le. A lo pyawˬ daꞈ jaˇ. Ngaˬ hui meuˇ chiˇ tuˬ naˆ ha lehˬ bon hkawˇ te ve yaꞈ nyi hpehꞈ la ve, a lo awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e, oˇ kaꞈ paˇ lo chi ngaˬ hui ve bon lawˬ ve oˉ k'oˍ pui ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, oˇ paˇ oˬ ve teˇ hk'aˇ kaꞈ 48 cawˬ ve chaw 200 g'aˇ paˆ, oˇ ve geh kaꞈ haˆ law haˆ law, saˍ laꞈ kaꞈ te law, bon yehˬ kaꞈ te law mehˍ, te-a yoˬ mehˍ k'oˆ leh k'oˆ laˇ chehˇ peuˬ mehˍ. Shaˉ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ caˬ suhˉ awˬ caˇ la k'o ngaˬ oˇ kaꞈ k'ai tuˬ ve, oˇ k'ai la k'o hk'a peu-eˬ haꞈ yaw, hk'a peu-eˬ teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ ve, bon yehˬ kaꞈ te k'ai tuˬ ve, saˍ laꞈ kaꞈ chehˇ k'ai tuˬ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ k'ai tuˬ ve, iˉ kaˆ tuˬ k'ai tuˬ ve, Yeˍsuˆ ca shiˍ hk'awꞈ la htaˇ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ awˬ pon cawˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ te k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ bon uiˍ jaˇ. Aˬ ma pa taw leh ngaˬ hui hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ peh jaˇ leh maˇ heˆ. Aˬ ma pa taw leh hk'a te cawˇ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve awˬ bon k'oˆ ve chaw, teˇ nyi po teˇ nyi, teˇ yanˇ po teˇ yanˇ biˇ la chehˇ ve htaꞈ pa taw, hpu teˇ baꞈ maˇ cawˬ cawˬ ve htawˇ taˍ te k'ai ve pa taw leh, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ piˇ laˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ la ve pa taw leh, piˇ laˇ leh bon yehˬ kaꞈ te g'a leh kaꞈ te k'ai taˍ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ lehˬ, a ciˉ lehˬ teˇ k'o dawˇ nyi ve hkeuꞈ-a, a ciˉ lehˬ hpehꞈ bawˬ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, choˬ kaꞈ k'o chi ma maˇ loˍ ve, choˬ paˆ k'o maˇ k'awꞈ cawˬ a laˇ ve htaꞈ dawˇ a nyi k'o, hpehꞈ bawˬ le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o g'aˇ nuˇ a. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ a chi aꞈ piˇ k'o, hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ te laˇ puiˉ a lawˬ. Moˉseˍ g'aˇ nuˇ ve le, Moˉseˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ teˇ paˆ k'o laˇ tsuhˇ g'uiˬ hkanˍ teh a laˇ ve, teˇ paˆ k'o jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ ve maꞈ yaˇ g'aꞈ luˬ la leh, aˉ htaw taˆ geh taˆ leh tiˇ pehˍ kuiˬ g'aꞈ ca chehˇ-oˬ ve, teˇ paˆ k'o laˇ tsuhˇ g'uiˬ lonˉ hkanˍ maˇ g'a-o ve, ca dawˇ leh kaꞈ chaw yaˇ ve dawˇ law kuiˬ teˇ k'o dawˇ maˇ tawˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha te laˇ k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ yaꞈ k'aw maˇ cawˬ cawˬ ve kaꞈ, yaꞈ k'aw te pawˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ tawˆ e gaˬ ve hk'e, bon yehˬ te tuˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ. Oˇ kaˬ lo k'ai tuˬ ve saˍ laꞈ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, awˬ yanˇ biˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ yaꞈ k'aw te pawˍ laˇ ve hk'e, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ hk'aˇ gu leh te pawˍ laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Haˍleˍluˇyaˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Covid awˬ Covid awˬ co-e htaˇ, 2020 hk'awꞈ, 21 hk'awꞈ, 22 hk'awꞈ, chi ve shehˆ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ te ve Covid hk'aˬ ma gaˬ kaꞈ gaˬ, ngaˬ ciˉ kaꞈ maˇ kawˆ k'oˆ ma nyi ma hk'aw le. Covid ngaˬ maˇ caˆ daꞈ. Yeˍsuˆ ngaˬ geh chehˇ a ve k'oˆ piˇ leh, Covid hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shehˆ moˍ te g'a ve mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ meuˇ shaꞈ hpawˇ kaꞈ te moˍ, naˇ hk'oˆ kaꞈ te moˍ, nawˇ kaꞈ te moˍ, oˇ ve teˇ hk'awꞈ ve teˇ moˍ teˇ moˍ g'a ve, 2023 hk'awꞈ kaꞈ teˇ moˍ k'awꞈ g'a ve, chi hk'awꞈ 2024 hk'awꞈ kaꞈ teˇ moˍ k'awꞈ g'a te a ve, 2025 hk'awꞈ kaꞈ teˇ moˍ k'awꞈ g'a k'ai tuˬ sheˍ, 2026 hk'awꞈ kaꞈ k'awꞈ g'a k'ai tuˬ sheˍ. Haˍleˍluˇyaˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ ca shiˍ hk'awꞈ la htaˇ hk'a gaˬ laꞈ sheh caˉ daꞈ leh, Yeˍsuˆ awˬ pon maꞈ bawˆ ve k'oˆ ve neˇ a shaꞈ taꞈ htaꞈ bawˆ ve k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ awˬ pon ngaˬ hui kanˉ g'a te ve, a ciˉ kaꞈ taˇ dawˇ haˍ. Mawˇ jaˇ-oˬ dawˇ leh taˇ dawˇ haˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˇ haꞈ nyi, Yawˇshuˆ kaꞈ 85 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve, ngaˬ mawˇ jaˇ leh maꞈ bawˆ maˇ g'a-oˬ. Hk'aˇ ve, hk'aˇ ve pa taw leh Yawˇshuˆ maꞈ bawˆ maˇ g'a-oˬ ve yoˬ. Kaˍlehˇ kaꞈ 85 hk'awꞈ gaˬ ve, ngaˬ awˬ g'aˇ cawˬ sheˍ, ngaˬ awˇ chi hk'awehꞈ ve, ngaˬ awˬ g'aˇ cawˬ sheˍ, ngaˬ bawˆ g'aˇ ve yoˬ k'oˆ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ Aˍnaˍ gaˇ chaw Kaˍlehˇ bawˆ g'aˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi hk'aˬ ma shoꞈ shaꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, hk'aˬ ma mvuhˇmiˬ maˇ daꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, Yeˍsuˆ awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ hk'aˬ ma mawˇ kaꞈ mawˇ piˇ, 85 hk'awꞈ gaˬ kaꞈ gaˬ piˇ, awˇ chi hk'awehꞈ teˇ sheˍ k'oˆ leh, vaˇ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Awˇ chi hk'awehꞈ teˇ sheˍ awˬ leuˉ taˇ taˆ-e, Yeˍsuˆ awˬ pon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo, mehˆ shiˍ kaꞈ daꞈ piˇ, naˍ paw kaꞈ daꞈ piˇ, Yeˍsuˆ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve, hkui sheh kaꞈ k'ai gaˬ piˇ, laꞈ sheh kaꞈ k'ai gaˬ piˇ, Yeˍsuˆ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve, chi ve htaꞈ pa taw leh a shaꞈ gaˬ k'oˆ leh taˇ hk'aˇ. Nawˬ ve maꞈ k'aw awˬ hk'aw lo hk'aˇ ve leh tawˇ k'awꞈ shaˍ ve teˇ pawehˬ kaꞈ taˇ te. Oˇ hk'e te taˇ ve, Yawˇshuˆ htaꞈ Yeˍsuˆ maˇ yehˇ, G'uiˬsha maˇ yehˇ. Yawˇshuˆ htaꞈ G'uiˬsha maˇ yehˇ. Kaˍlehˇ 85 hk'awꞈ gaˬ kaꞈ G'uiˬsha yehˇ leh Aˍnaˍ gaˇ chaw hk'a peu-eˬ bawˆ g'aˇ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ Kaˍlehˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ paˇ awˬ kui ve awˬ lawn htaꞈ taˇ dawˇ nyi, Yeˍsuˆ awˬ lawn ceh tiˉ dawˇ nyi. Chaw yaˇ awˬ lawn k'oˆ ve chi awˬ hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hpehꞈ la ve pa taw leh g'a mawˬ ve, g'a shiˍ ve, g'a kaˇ ve hk'e, ngaˬ hui shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ ve yoˬ le. Daꞈ ve maˇ daꞈ ve k'o, yaꞈ nyi mehˆ shiˍ hk'oˆ hk'a tawˍ lehˆ tawˆ la-oˬ ve, daꞈ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh k'ai k'o, yawˇ geh lo gaˬ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ hk'aˇ suh g'a k'ai k'o, luˬ ve shoˉ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a k'ai ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ve yaˇ paˍ, nawˬ ve yaˇ miˇ, nawˬ ve yaˇ awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ hawehˬ haˆ shu htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ maˇ g'a ve htawˇ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hawehˬ haˆ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a piˇ-oˆ. Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˇ k'oˆ ve, awˬ paˇ awˬ kui ve shu shaˉ nuˇ shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve htawˇ, ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ lehˬ, co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ lehˬ, co co taiˍ taiˍ Yeˍsuˆ htaꞈ ceh tiˉ haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ lawn ceh tiˉ ngaˬ k'oˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo chi ma ceh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Hk'a na laˇ chehˇ ve, liꞈ hk'a bvuhꞈ tawˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha geh cawˬ ve dawˇ sha ve awˬ ceuˬ nawˬ hui geh gaˬ la piˇ-oˆ. Chi teˇ hkui bon lawˬ shaˍ. Haˍleˍluˇyaˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo laiˉ hk'aw lo bon g'a maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ laiˉ kaꞈ daꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ ve, chi pa taw leh mui na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ mui na chehˇ ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na nawˬ uˉ peunˍ laˇ peuˬ, nawˬ haꞈ yuˬ laˇ peuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ tcuh laˇ ve, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hpehꞈ la chehˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ g'a ve, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ pa taw ngaˬ hui chi hk'e g'a shiˍ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ hpeuꞈ maˍ laˇ k'o ngaˬ hui teˇ chiˉ te maˇ g'a. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ kui teˇ chiˉ kaꞈ te k'ai maˇ g'a. Yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ to nyi ma awˬ hk'aw lo, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ ve, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, chi teˇ hkui ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve, heuˬ lonˉ lo chehˇ ve le ngaˬ hui ve awˬ viˉ paˍ ehˍ lonˉ kaꞈ chehˇ maˇ sha ve yoˬ. Ceˇ chehˇ haˍ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ yawˇ chehˇ sha cawˬ sha htaˇ, yawˇ ve yehˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ k'ai jaw leh yawˇ geh kaꞈ haˉ jaw leh yawˇ geh kaꞈ caˇ ve dawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo yawˇ leh naˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve naˬ ve gawˬ ve a naˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ k'o gu maˇ g'a, ngaˬ hui teˇ k'o teˇ chiˉ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ Aˍdanˍ htaꞈ te hpanˍ paˍ, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ paˍ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui awˬ viˉ eˍ lonˉ ve awˬ to awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ k'awꞈ pa piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi laiˉ awˬ hk'aw lo nyi chehˇ ve, naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ pa taw leh k'awꞈ chehˇ sha la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw lo dawˇ sha ve ha lehˬ ve gaˬ la piˇ-oˆ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ puˍ awˬ pi fawˆ mehˍ piˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ yaˇ paˍ awˬ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan te leh fawˆ mehˍ piˇ chehˇ ve, nawˬ ve a loˍ htaꞈ maˇ ca ve, oˇ neˇ haiˬ hpawˇ lo sheh k'ai, neˇ haiˬ hpawˇ lo htaꞈ uiˍ leh te k'ai chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ aˉ cawˬ kaˬ lo na chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ k'aˉ kuiˬ cawˬ ve, chaꞈ chiˇ ve, g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve hk'a peu-eˬ, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ g'a piˇ loꞈ. Daꞈ jaˇ ve co ha ve caˇ tuˬ, co ha ve iˉ kaˆ htaꞈ teˇ geh g'a k'awꞈ dawˬ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'a na chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh cawˬ ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve, gawˬ daꞈ jaˇ ve zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon, zuhꞈ maˇ mawˬ puiˉ ve awˬ bon hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ peu leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Haˍleˍluˆyaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh sheh k'ai piˇ-oˆ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hpuˇ daꞈ tuˬ yoˬ. Aˍmenˍ.